Pa análisis i opinion. Entrevista ku. Pa informá bo den tur tópiko. Entrevista ku. Objetividat ta nos mishon i nos vishon. Entrevista ku. Polítika, farándula, aktualidat. Entrevista ku. Honrando bo konfiansa. Entrevista ku. Hey, nos ta live, nos ta live. Stand by, nos ta bin un bay. Um, nos ta bezig ta compartir e programa den nos gruponan di WhatsApp, den nos eh, kanalnan di WhatsApp, etc. Pa nos hendenan ku, eigenlijk nos ta malcriá nan ki kos aki, no? Angel kan ta ku bay. Ah, ta amigui. Ja, no kon ta ku wowo, ta bayendo miyo? Sa, bo sa, anochi m'a kuminsá kustumbrá kuné, pero den dia ainda e mi tin ku keda ke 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 super lens aki bistí. Ja. Anto bo sa, e ta hasi un un diferensia no. Paso den momento mi gaña faya dis kita e bril un ratu pa mi wak kiko ta na drechi, mira aki. Ta hopi solo Kòrsou tin swa. Ta pesei ta daña no wowo. Hey, a ver, djadumingu nan ainda stem ta será. Nos ta bay klok dos i makinanan ke grip ka dal nos aki, pero nos ta keda bringué, nos ta keda pusha kontra dje pa nos wak kon ta lanta kompleto bek riba pia. Mañan si mi ta yama dòkter, ho. Ja, brother. Sí, mañana sí mi ta dal dokter un call, paso si e skibi kiko ta pa mi ku mi por gaña si manera ku ok, koki ta pone bira bon. Tu loke tin pa bebe, ma bebe kaba. Ki base? Tu loke tin pa bebe, ma bebe kaba. Ambo, brother. Entonces, tu bisa mi kuende e gripe aki ta keda 4 luna ku nan, mi ta klape koi. Bo, ami tin, mi tin sigur tres siman ta bai kuné. Vooral e parti respiratorio ta keda kansá bo. E kos di sua, bo ta keda morto kansá, bo ta lanta fi kama hasi do pida kon rato no, keda morto kansá. Awor, di mes di naturalesa mi ta, mi ta Usain Bolt. Pero e mester ta asina aki tampoco. No, bo. Kibra bo productividad riba un dia. Ami no por, mi no por un dia sin produci so. By the way, ja bierne ma loro rato na na Landhuis Vredenberg ei. Sí, rapar. Ko bai? Sí, mi bai un live light. Un live un chiquito. Bo sa, mi no por laga bisa bo. Par ta keda ku su karakterístikanan di par semper. Ke men ora bo sali por ehèmpel di kalke otro reunion polítiko, kiko ku ta ku nan ta bezig kuné? E ambiente ku bo ta mira einan ta enteramente un otro ambiente ku ora bo yega na sede di par. Esun di par, manera mi a bisa Quincy mes, mi ruman, Hesus bosan sele bosan bosan reunionnan ta sobrio. Dikon? E ta gewoon sobrio. E tur hende sintá trankil, kombersando. Kombersando. Osea, básikamente den bo kabes, trai bo kabes bo ta tende Beethoven ku Chopin. Ora bo mira e ambiente ei. Anto tin di nan ku básikamente, brother, bo ta sinti bo manera tumba life. Osea, ami, ami si Ami kita koki no. Ami, ami, wak, shona, esaki ta ami. Kòrda bon, e no mester ta bo opinion ni e no ta para pa ta kontra di ningun partido. Ami no por ku hopi bochincha, mi no ta hende di hopi bochincha. Tampoco. Konsekuentemente, mira, mira tur e bandanan ku tur respèt pa tur hende ku ta gusta ambiente, mi tambe ta bai fiesta, ami mira tur e bandanan ku tin ku toka pa por trèk hende ku kiko bolbe ku tòrnu. Ruman, ami ora mi bai ser e polítiko no, Mi ke bai papia face to face ku esun ku esun ku ta riba lista òf esun ku ta den funshon ei. Mi ke bai baila, mi ta saka mi sèn pa bai disfrutá bai baila ruman. Esei ta ami. Bo sa, ami ta puntra, mi ta, mi último tempu wak, mi ta kere por ta dor ku mi ta hopi riba media sosial, mi manera di mira e kos ta otro, anto nos sistema di programa ta pone ku nos ke mira konteni òf nos ke tende di kontenido. Kontenido. Bo ta komprendé? Anto ainda Kòrsou falta hopi, hopi, nos yu Kòrsounan falta hopi di siña esei. Nos ta asina, bo sa, a ber wak, yu Kòrsou no, ami ta mira e masha fásil, den un par di palabra. Nan ta grita ora bo hink'é, nan ta yora ora bo sak'é. Bo ta bira man wak e hendenan aki ta grita, awor aki laga nos pone, ku no bonshonan un ehèmpel e ta. Awor aki m'a mira masha hopi hende ta tur tur ku MFK, pasobra awor aki MFK ta e partido na moda. Pero despues di un aña di elekshon bo ta tende nan mes na talk show, ay e gobierno aki, e gobierno aki. Sí, pero ba para ketu promé ku bo vota pa wak pa bo votando. Bo ta komprendé kiko mi ke men? Anto ta p'esei kiko ku pasa nos aki riba ta drechi. Paso nos mes ta pone ku nos sistema polítiko temporada di elekshon ta basá riba, ey, bo sa manera antes nan ya, ta kere nos invitado tambe ta poko dje tempu ei. Hombo, awe ta doble ku dynamic. No hafi kou. Picnic. Awe awor aki, ora bo trata di partido politiconan, ambo, awe partido People e Pim tin doble ku dolce. Wa, na mi bai, na mi bai un rato. Shonan, nada personal contra e partido ni niun hende riba e lista, pero mi opinion, antes ora mi yega casi pueblo, no? Pasobra mi tin un kos di puntra Maria, mi tin un chèns ku mi ta hasiendo un banda, puntra òf mi tin un kos di puntra Humphrey Davelaar òf òf Elvin ku mi ta leu. Mi no ta imaginá mi mes na kas di pueblo manera mi a tende era tin doble òf no doble no era ku dolce. E no e no ami entos ami e no e no ta e no ta mi sistema di mira e partido polítiko ei. Awor un MFK ku sinku seis banda pa mi ta normal. Esei ta nan, nan sistema di kampañá semper. Pero nan ta te hasta saka banda nan ku un ta eksistí mas na modo di papia bin kuné lata lata Arwa yega. nan. Sí. Pero ami no ta maginá mi mes e koe. Awor pa kolmo nos invitado djawe, el a drenta polítika tempu di yena Hòfi Biesheuvel ku kontenido. El a drenta polítika aktivo ora ku bai sinta na, bai sinta na Ke me na na maria ban pui banda nan tai sigun mi bandi misa di Strea Ekei. Um, pero na ti, ke me contenido na tino. Helmin ta papia, splika, duna direkshon, duna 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 vishon, yena lugá na ken Palo Blanco, shona nos tur ta kòrda riba e e dak di sede di beton ei ta tin hende pará ku sintá. Riba djasabra. Juist, no tin lugar su Radio 94.5 ta tin Kòrsou dominá. Korekto, korekto. Jair Ellis, e hòmber ku pa ami, hopi hende no sa, pero pa ami ta e hòmber ku a inová den teknologia di transmishon di radio. Ora ku a sera um, Wiels na Kòrsou, el a transmití e koi via internet, mand'é Boneiru pa 94.5 e banda laga e bin zona kinan na Kòrsou. Ke mende di un forma magistral. Entonces, kosnan ku por ta, hopi ku mi gusta parti kontenido, mi gusta parti tékniko, esei ta pone ku e ta, e ta, e ta ami su, e ta ami su um, forma di wak e kosnan. Pero, shona, un bes mas, nada kontra esnan ku si ta gusta e, e pida fiestivo, nada kontra esnan ku si ta gusta, mi ta spera si ku nos ta vota, òf mi ta deseá pa nos vota a base di kontenido, a base di seriedat, a base di vishon. Ami ta lesa tur partido su plan, de laster uno. Ke ta bisa mi kinan? Stoom eucalyptus zeta, ok. Ambu Shirley, bosa masha danki, me Shirley ta tu carajo ku tin pa usa ma usa dia nan. Don mi so tin kas tin amo. De famoso, de famoso influencer bay meeting, ma comprende. Pero ami bin back, mi ta lesa tur partido su contenido, nan plannan. Mi ta purba na papia ku mas tantu polítiko posibel pa mi haña pa kompartí lokual ku ta nan vishon, lokual ku ta nan ideanan, nan perspektiva pa pueblo di Kòrsou. Òf na saka palabra di idea ei afó. Boso nan bai pasa bieu na otro banda primé ku yega sede. Um, Raito Polanco mi yape, sí. Pero anto esei ta pone ku a base di esei ami ta bisa, ey, e partido aki su kontenido ta mustra interesante pa próksimo kuater aña pa Kòrsou òf pa ami no, esaki no ta mustra mi interesante. Anto te asta mi ta djis ka bisa bo. Mi no ta bai tras di kontenido ku ta e kos aki, sino e kontenido realmente ku bo ta pone riba papel, anto laga hende lesa i komprendé kiko ta e vishon dje partido. Pero ami no importante. No, Ami no pero importante. bo sa, Ami no por ni vota, mi no mester influenshá bo na Kòrsou, kòrsou bon. Mi no, no pero mester bo sa influenshá. Javier, ami sí ta bisa bo ku ami sí e ta preokupá mi pasobra mi sí ta biba na Kòrsou. Paso bo ta mira ku ora bon, lo ruman, e partido ku gana, bon gana. Pero e problema di mi no ta partido, no ta niun partido. Anke partidonan mes ta duna loke nan sa ku e pueblo ta gusta, duna nan fiesta. Pero no ta partido, paso partido lo tabata duna informashon si e mesun pueblo aki tabata buska informashon. Bo komprende? Ta loke e pueblo ta pidi, ta loke nan sa ku e pueblo gusta. Pero mi problema atrobe no ta esei. E problema ta ku ora bo san kabe vota, ku tur hende ta kla ku nan sanger ta friu atras a kai sinta un ratu, anto awor si ta mira ku loke nos a vota no ta bon. Pasobra mi ta tende stemnan tin ora na talk show, mi sa tende kone masha, pasobra mi sa ni tende notisia muchu. Nos ta tur notisia dje den, mi mester be tende notisia. Ora bo ku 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 un aña ta pasa, anto bo ta tende mes un hende ku ta grita tur tur ku tar partido. Amo ami ta par mes mes kiko. Pero ora ku par ta na mando bo ta sinta ta bisa e gobierno ke hasi nada pa bo. E gobierno ke hasi kiko, pero shownan tanten ku bo ta wak no, ku nos ta sinta ta bai trae hype ku kiko, ah no mi primo ta nashonal, ah no mi primo ta man, ah no mi ruman ta riba kiko. No reclamá despues. Esei ta mi problema, no reclamá despues. Pasobra nos ta haña esun ku nos a skohe. Bo a skohe pa Trump, baña Trump. Bo no ta baña Biden. Pa mi keda fe Kòrsou, mi un bon primi un pèshi, pasobra dia nan ki yen pèshi, yen blufèn. I ta p'esei ora tur hende ta mira ku mi ta bai live, mi no ta bai live ora di kuente e banda ta toka. Pa colmo, ora mi a cuminsa live, a cuminsa Happy Peanuts, uh, líder político cu su casa a dale prome baile pa inaugura e coma, grabé pide un rato, caba ma sigui be atende cu otro hende pa mi sere live. Pasobra nos no ta interesa den pide. Nos no ta interesa den pide, pero ya. No, No e reclama despues. No, e, e nos ta purba na mantené e kontenido, bo mes ta mira hendenan ku ta bin serka nos den programa tambe ta hendenan ku ta duna kontenido, hendenan ku sa kon pa duna um, kontenido, hendenan ku sa ki pa papia i por splika di kontenido. Um, anto ya, asina nos ta purba e ora ei na, na mi bisa yuda na kontribuí na un komunidat mas sano i mas konsiente kon pa vota. Ke men si abo sinti ku algun dia ku nos tin un hende ku ta prèt el a bin hasi, laga nos sa pasobra nos tin ku hasi kambio den nos forma di atendé kosnan. Ke men di, nan mi djis wak un rato asina aki ku un hende kinan kon ta pará ku nos primer invitado ta ei kaba awe den Analisando. Awor aki nan mi gradisí Nelson Pierre pa a ku su programa debate ku e tabata tin algun rato pasá. Pa mi anuncia, ok. Si, na mi gradisi Pierre pa su uh, debate que tinha logrado pasar com Lisandro Sánchez, na para que rato riba e trayecto de Lisandro con la comisaria en política y um, e acciones que ela toma como ministro de Economia, indicando que sei nos por mira cu awe Kòrsou yega 700 mil turista. Um, y otro cosa tambe, si bo no wak e programa, mi ta aconseja bo wak e bek. Anto awor aki di analisando, tiene te pidi nos pa Menki shona man serio, ainda Menki ta leu fiklamo. Nos Um, una laga canción. amo, sí, Sí, laga sí. lijn nan cabeza con. Sí, sí, sí. Laga vamos sosegá su culpa, laga vamos dedicar na famia, dedicar na cas, pasobra esei ta importante awor aki. Anto, ora ku ta asina leu ku Menki ta duru bek riba pia. Bo sa tene un voice dje den siman aki, toch? Siman aki, siman pasada di un voice di Menki Ta bay ronte, ta nos mes a trae voice p'e, e video p'e. Um, si e tin gana di saka kiko ta, e sa kon ta yega serka nos, e sa kon ta haña nos pa nos manda su kosnan kaya p'e, paso Menke ta keda un amigu ku nos ta keda brasié ki ora ke tin kontenido, paso su E kontenido tu bai. o E tene tu mas bai. kontenido, kontenido, no just fun kiko ta numa, pero di kontenido. Awe nos ta bay kombersá ku otro hòmber di kontenido, a tene un bandai aki kaba. Esaki ta otro sentje. Sí. Mel un sentje. Oh, hopi sentje na Kòrsou. Hopi sentje na Kòrsou. Me a konta ku bo. Eh, eh. Bon, bon, hopi bon. Bon. Después Martino Bon ku Jansen nochi. ta gozando. Bon tardi pa Angel tambe. Bon, hey, danki Danki, pa danki. invitashon. Espero ku e tardi lo bira un tardi informativo pa rònt Kòrsou. Men, Good, parti good. interesante. Sigur, sigur. Promé ku nos, promé ku nos kuminsá, Ya mi ami kambia gosa, di stoel, ¿verdad? mi ta gosa desogá den aire. Mi mester a, mi mester a kambia mi bril bisti esun aki pa mi por a komprondé bo uniform bisti na bo kulpa. Anke mi ta sa kaba, rato kaba ku bo a join man pin, pero normalmente esnan mek m'a kustumbrá mete den e krèm, e krèmachtig ei di Soberano ei. Esei nos tur konosé mek den dje. Bo sa no, Moses. ami, na mi sa lo m'a bai puntr'é ta dikon no purba reskatá e partido ku tantu el a stima ei. Lo m'a bai puntr'é un bei, pero un bei, Mac, Mac, un bei, bo sa ke pregunta tegen men. Sí, sí, no problem. No problem. Pero ma, ma cambia mi bril, ma acepta, anto mi ta kere bo ta na un bon cas, bo ta un bon camino ku bo por aporta y ku nan ta brasa bo aporte tambe di otro un banda. Mi ta kere ku man ta mustra manera nan slogan ta bisa, Aki ta kos serio, anto pa nos mustra kon serio ta, nos ke nabe esaki primero nos kuminsá, Mac. Aki ta kos serio. Union sin mas ta hasi forsa. Aki ta kos serio. Traha huntu ku meta, ku vishon. Aki ta kos serio. Bienestar i progreso pa nos komunidat. Aki ta kos serio. 21 di mart ta un nòmber di resaltá. Ai foi pa riba te pa bou tur hende ta Ta blou nos tei vota Pa bos lo resoná Partido kampion Amistad e a vota Kisas ku Susi mi ta vota Wowo será Integridad ta aki Konosementu ta aki Alternativa Aki ta kos serio Vota Manpen. Hashtag sinku nuebe nuebe nuebe. Aki ta kos serio Mac anto mi ta imagina ku aba join e ora ei paso kos ta serio. Sí, sigur sigur. Wak, na mi bisa bo asina aki, Man Pen ta e úniko organisashon ku a bai konsentrá i tene dianan di estudio riba bario. Pasobra bario Men ami tin mas ku binti aña ta papia over di bario, over di urbanisashon. Anto esei ta e kos mas importante si bo ke krea un komunidat na drechi. Kòrsou su problema ta, no Javier i Angel, ku nos tin demasiado bario ku no ta agradabel pa hende biba den. Anto esei nos tin ku bai kambia drastikamente. Si bo ta lanta den un bario ku no ta agradabel pa bo biba den si no tin e e e infrastruktura básiko pa bo fun fungi den dje komo hende hamas i nunka bo ta lanta un hende ku rèspèt pa otro i un hende ku ta funshoná men ni na skol lo bo no por funshoná ke men asta bo por bisa ku bario ta mas importante ku skol mes pasobra nan ta bisa semper ku ta bario ta eduká bo. Bo ta bai siña na skol, pero bo ta wòrdu eduká den bario. Pues bo bario no ta di un forma bon hinká den otro, forget it, bo no ta lanta bon. Awor Mac, na mi kue un ratu, na mi kue un ratu kaminda ami a lanta den Americana Camp. Den añanan ochenta, nobenta Americana Camp, e bario ei tabata ainda e bario di polis. Awor ki tin otro hende nan biba den, ta e bario di polis. Mi tata tabata polis, konsekuentemente e sociale controle den bario ta sumamente altu. Mi dilanti, Leon di Opleidingsschool di Polis, patras di Leon, Ivan Roy, patras di dje, meneer Hoepel. Ban di nos, defunto Crowles, ban di dje, Dòkter Juliana, overkant di banda na Donny Balentina. Ne otro banda kinan di nos, Enrique defunto, patras di Enrique, ken me, ken me tata di Phil na ei? Juwellen, Donny. Donny Juwellen. Ken men di, Esei ta den mi mi el stuk so na mo di papia so nos nos ta net den un hoekwoning nos ta. Ke me mi no ta tin kaminda di mof di hasi nada fo'i ordu den mi bario. Anto sin konta ke bario ei pegainan a konosé padvinderij, e bario ei a konosé timnan di bala, kon sales di antes tabata pone su veld patras ku lus disponibel pa nos bin hunga futbòl atardi den bario einanan. Ke nos a tin un un veld ku fut ku lus danki na konsel ese tempu aya. E bario tabata bon asfaltá, kasnan na òrdu. Nos tabata hasi un pida ku e mala muchanan, pero bo sa ku ora bo a sinti ku e mala mucha dimas, un polis a wak bo Anto bo ta bini bek na kas. Ami ta konsiderá esei tabata un bario ehèmpel pa ami e tempu aya. Skolnan pegá einan den kuartir, misa di kuartir tabata fungi pa nos tambe komo e misa na modo di papia sentral di bario. Si bo ke dal un. un, un, bisa un li, un konanke, konanke ta bende den toko chikitu, bo ta bai rancho, supermercado Las Vegas, bo ta tin tur kos sentral. Segun ami te koi mi, ora mi tende di bario, mi, mi ta pensa riba dje. Sí, e, e, efectivamente. Esei ta eigenlijk wak bario no, ta meskos ora bo ta, por ehempel, bo ta tra tra beton of tra pastechi. Tin ingredientenan ku bo tin ku usa pa bo traha un bario. Anto, anto e koi ta skibí kaba den den di diferente buki i tin basta ehèmpel. Pero na Kòrsou nos no konosé tramentu di bario, nos ta papia di tramentu di kas. Esei ta e problema prinsipal ku nos tin. Nan mi daba un ehèmpel. Un par di aña pasá algun franses esnan di di Bouygues Batiman a bin Kòrsou, nan a traha un Nan a diseñá un bario nobo di wechi ku tur kos manera bo ta bo ta preskribí awor ei. Ma mama de papa tambe si bo poñe Sí. bo por pasá aki ratu. Nan nan a traha un bario up and top ku tur kos den dje. Na Kòrsou nos a kambi'é traha kon hasi el un tereno pa hende traha kas. Anto wechi ta bai bira un tereno, exactamente, wechi ta bai bira un tereno pa hende traha kas. Anto loke nos ta mira riba pantaya awor aki ta loke e francesnan a traha ku nan ta yama un bario, un transit village. Un transit village ta un bario kaminda e hendenan ku ta biba den dje ta biba den e sentro, den densidatnan haltu. Anto ora bo ta bai afó, bo ta haña terenonan mas grandi. Riba e plachi ku bo ta mira ei, den e sentro ku ta keda pegá ku weg na Rustpunt, einanan bo ta biba densidat mas altu, anto ora bo bin afó, bai afó, bai direkshon zùit, einan bo ta mira e parti oranje kaminda, einan bo ta traha kasnan riba kada un riba nan tereno. Anto ta esei ta bario pasobra ora e ora por ehempel un bus, konvoi òf kalke vehíkulo di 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 transporte públiko pasa, E parinanan e mester haña hopi hende den e sentro pa e transportá. Bo comprende? Pasobra si bo no tin e masa krítiko den e sentro, e transporte públiko no ta funshoná. I ta p'esei nos transporte públiko tampoko no ta funshoná. Ke men bo no por lòs transporte públiko for di bario. Nan ta gewoon pegá na otro. Na otro, korekto. Ta e konsepto ei Manpen ta biniendo kuné awor aki pa splika hendenan. Awor hopi biaha nan bisa bo pero no tin lugá pa traha un busbaan. Mi a tende ku hende masha hopi aña mes. Tin un busbaan, tin òf a lo menos un lugá pa traha un busbaan. E ta reservá for di dékada 60. Ami tin un pintura di seis sinku, aña seis, diecinuebe seis sinku, kaminda e kaminda ei ta pasa bou di Caracas bai wèg. E ta bini por ehèmpel di área di Marie Pampun. Ok. Bai, of di Barrio Bambono, di Coral Spek, e ta pasa bou di Caracas bay weg, bai direccion di Cerro Lora weg. Pero, te cu awe e ta un mondi. Anto, e idea ta pa usa e trayecto ey pa bo traha un transporte publico riba dje, anto pega cune na e na e stacionnan, rondó di e stacion bo ta traha un bario manera pa mira wor i ku e francesnan a diseñá pa wechi. E kos ta basta simpel, nan ta yam'el internacionalmente Transit Oriented Development, pasobra e desaroyo mester sosodé rondó di tránsito. So mi ta daba un ehèmpel, si Kòrsou ke krese di 150 mil hende pa 300 mil, bo no por oumentá bo kantidat di outonan ku 100 mil atrobe. Ora nos tur ta keda pegá, ta mi bo kore buriki ora, bo komprende ke men? Esei nan ta bisa ora ku Pero, pero kon bo ta nan bisa bes ningi mek paso e loke bo ta bisa nan ta bisa ku no por den mi forma no komo di splika den mi forma di pensa ku no ta igual na esun di abo abo ta pensa muchu mas leu ora bo mira un tekening di Kòrsou bo dilanti bo ta pensa akinan tin posibilidat akinan pero ami ta pensa mesora si pero akinan tin un kas di Angel su tanta pone. Mi por bai kita e kas ei su kurá pa mi pasa un kaminda zomaar bai. Kon e koi ta tuma lugá den práktika? Bo ta kòrda kon nan a traha kamindanan di brùg, kaminda nan a pone dinamita, dinamitá tur kas den otro banda pa pasa e kaminda di brùg? Bo ta kòrda e koi, no? Anto segun mi, Mi e tende último, algu asina. e último kas ku a keda para. Si, aba ei ke bisa ku mi bia. E úniko kas ku a keda para nèt na eskina di Hoofdstraat i dana segun mi outo a kuminsá ku e rondó dje tabata kasi ruim nan m'a komprondé un kas masha grandi mes pará mei kaminda pero finalmente mester a kita tòg. Pero den e kaso aki e trayekto ku mi ta bisa bo ei e ta reservá den EOP ku ta nue no tin mas ki traha riba dje keme bo no ta supos haña niun kas riba dje si bo haña un kos riba dje traha ta un kas ilegal pasobra for di aña 65 Kere mi, nan a reservá e trayekto ei, e ta kore. For di Bapor Kibrá e ta bai direkshon di Cerro Loraweg, e ta pasa bou di Caracas Highway, i men na Heineken Snack. Kaminda wor ki bo tin e, por ehempel, e Jansen de Jong ta bende blòk ku santu ku nan. E ta pasa dwars door dje koi, bai sei si tin un kita pasobra probablemente ta huur nan huur e pida tereno ei. E ta pasa bou dje koi bai direkshon, anto parti pariba bo tin e tereno di APC dilanti Gasora, ke men ta masha hopi kas ku bo por traha den. Despues ta bira bai Cerro Loraweg, despues ta krusa Santo Rosa wè, ke me ta pasa meimei di, por ehempel, Las Almas ku ku Tony Kunchi tambe. E ta pasa ora ei Santa Rosa wè, bai kue Jongbloed, bai Brievengat, e ta pasa meimei di Schelpwijk ku Vida Nova. Men entre Schelp, si bo bai hoki Schelp a Vida Nova, bo ta mira ku tin un trayekto di 40 meter entre Schelpwijk ku Vida Nova, ta e reservá pa tra un kaminda di denan. Ke men ta esei ta e konsepto. Ke men anto si bo sigui bai un tiki mas abou pa bou di rancho, ban di Sun Valley ei, bo ta krusa dilanti Santana chikí ku tin na Sun Valley ei, bo bai pa bou, kaminda antes Marina di na radio station, einan bo tin un tereno di mas ku 20 hektar ku bo por traha kas. Si bo traha shen kas den un hektar no, 20 hektar ya ya bo a traha 2000 2000 kas kaba, bo komprende? Pero no e sistema tradicional si ku nos ta pensa ku un kas riba un un kas di 60 meter kuadrá riba un tereno di 500 meter kuadrá. Ku Yes, bai yes, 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 ta yes. densidat haltu. Sí. Anto wa awor aki na ami ta bisa tur hende bai Utrecht por ehempel bo ta wak rondó di Hoog Catharijne ki desaroyo tin. Sí. Resientemente mi a bai wak e ma ma wak internacionalmente nan ta menshoná bo Utrecht ku Stockholm komo e mihónan. Bo comprende? No ma, recientemente no m'a bishitá tur dos. M'a bai Stockholm un ratu, m'a bai Utrecht tambe, m'a saka un par di portret, filma un par di kos. Anto e kos, el a habri bo mente, bisa, ey, tòg ku loke bo ta pensa, bo tabata riba e right track. Bo comprende? Anto e kos, e ta fácil pa bo hasi pasobra si hende bin biba nobo, si bo oumentá bo poblashon ku 300, 400 mil hende mes, Bo tin espasio pa nan move pasobra no ta tur tin ku bai kore riba e kamindanan defisiente ku nos tin. Oh, Banda Mac. esei, si. Bo sa ki pregunta mi ta kier hasi bo, no? Um, nos ta papia di bario na Kòrsou, pero papiando di bario, nos ta bezig ta segrega, segregando Kòrsou tambe. Um, a bira ku ta masha hopi um, laga nos bisa área, nan ta bezig ta parcelá, dediká na simplemente hende ku por kumpra i paga kasi 600 o 700 mil euro so. Sí, sí. Anto, bo ta bezig ta haciendo Kòrsou, mané tempi Emma Stad ku Juliana Dorp, ke tu bai nos ta bezig kuné na Kòrsou. Awor, hopi be ta hendenan djafó, hendenan, Pero di otro un banda tambe tin muchi machena, muchi buena vista, muchi kiko ka bira un tiki exitoso ku ta sorry, ku no ta kere mas den e konsepto di bario ei. Ku loke ta pone ku barionan ta bes ta bai atras. Paso si nan tei nan lo kontribuí ku desaroyo dje bario mes ku nan a lanta den, pero awor aki unda ku bo bira basikamente ta parselashonnan super luho ku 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 ja, hendenan middelstand básicamente ku no ta existí mas, nunca por yega na e tipo di casa. So, Mac, antes 5.000 euro bo ta middelstand. Sigur, Awor sigur. ki 5.000 euro bo por huur un cas. Nada, awor awor bo no arma nada. Sí. Sí. Anto, e desaroyo ei no tambe ta kon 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 bosan kon abo ta mirele den konsepto di bario paso nos ta bezig ta eliminando nos barionan pa traha di sort komunidatnan será. Pasobra ta asosial nos ta bezig ta birando mas i mas. Komo ta mira koe? Pues e ta un, un desaroyo hopi frafel en berdad. Ami tin hopi problema kuné. So ami ta bisa wak, antes bo ta tin um, Shell ku a kuminsá ku segregashon na Kòrsou. Nan a traha bario pa empleanan, barionan pa trahadónan, um, despues nan a traha bario pa e esnan mas bou tambe ke men. Ta asina e suisan ta bin, ta di Emmastad, tin Julianadorp. Anto asina nos nos a nos a nos a siña di segregashon serka Shell. Awor ki e terenonan ku Shell a bai laga atras a ke bai den man di gobièrnu, anto gobièrnu de facto a pasa e terenonan ei den man di APC, Pensioenfonds, nos pensioenfonds. Sí. Pero pensioenfonds a tuma e mesun ehèmpel di for di Shell ku nan tambe ku nan segregá. Pasobra nan tambe e manera ku nan ta otorgá tereno ta simplemente nan ta krea un área atrobe pa sierto hende so bai biba den. Anto si bo ke un komunidat bon, bo no ta segregá. Anto e echo so, un hende lanta muraya, muraya di tres, kuater meter rondó di un bario, e ta un indikashon kaba ku something is wrong. Awor, ami, ami ta tuma mas na malu ainda, por ehempel, un gobièrnu ku ta traha, por ehempel, un stadion, nan ta mele, ya, mi sa, arena, Anto nan tambe ta lanta murai seis meter rondó i djega. Ora bo pasa e fonan, bo ta puntra bo mes, Bon, kiko e koitat ta un? Ta E kiko muchi ta? bario tin akseso konstante na dje. Akseso i i e ami, wa ami, Kua stadion, ami ta Mac? den E bario. stadion nobo? E stadion nobo na Soto mi ta bisa bisa Stadion? dje. E koi bo pasa e fonan, e koi kon e ta dal mi kurason sera kada bes pasobra mi ta bisa, bon, kon por ta posibel ku un bario manera Soto ta permití un murai haltu bai haltu? Antes no, Ta rondó di Campo Alegre ta landa muraya, anto rondó di na kwartier na manikomio ei. Asta Capriles Kliniek a stòp di lanta muraya rondó di nan di nan kurá. Kiko falta nos awor aki ku tur loke nos traha, nos tin lanta muraya pa hende no wak no wak kiko tin paden. Wak, Vesta por ehèmpel tambe a skohe. Ke men nos tin un malesa somewhere ku nos ta lanta muraya segregá tene nos tene tur hende afó. No, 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 nos tin un problema ku inklushon den sentido ku nos ta ekskluí. Nos ta laga un par hende drenta, sobrá tin un keda afó i nan no mag ni sikiera mira ki ta pasa den. Wak, si Sea, bo despues, despues e yabi ta keda den man di un solo homber ku basta mal ehempel no mode papia, ku ta stroba tur desaroyo, e ta yure pa risibimentu, e tipo di kosnan ei. Nos ta manera nos ta siña. No, sí, e goe lantamento di muraya di gobierno mester bai stop eigenlijk. Mi ta kere mester, wa, mester bin cambio por ehempel den bo, den bo ordenansa di construccion tambe, no, wak. Nos ordenansa di construccion, no, bo ta figi di e goe ta data fecha 1935. Ke men, si bo wa, si bo tin pasenshi aki 10 aña, e ta hasi 100 aña. Ke men, bo ta kere den e 90 añanan aki nos no por a kambia nos ordenansa di konstrukshon? Pasobra awor aki nos ke desaroyá di un forma moderno, pero nos no tin e toolsnan pa desaroyá moderno pasobra nos ordenansa di konstrukshon ta di 1935. Figurá bo den dje, segun mi nan ta asta obligá bo usa blòki masiv. Te ainda na Kòrsou nos usa blòki masiv, siendo Ku mundu a bai over, ya, fe shen aña pasá segun mi, nos usa blòki hòl. Sí. Dikon? Pasobra e blòki masif ei, e ta pone ku ora bo traha hopi kuné, ku sinkuenta aña bo ta keda kana kaminda di fisioterapeut so, ke men bo lomba i bo pianan niun no ta sirbi mas. Pasobra bo bai hisa blòki seis ku blòki ocho, Pero binti, nos, trinta nos, aña nos a largu. switch, nos a switch na Kòrsou bai traha kas ku otro materialnan sin mèk, paso mi ke mende aki riba nan Blokjes sowieso mi ta mira mas, pero aki riba ta foam ku tur otro tipo di konai ta traha kas, Sí. no sa splika si kambio kaba. Ma, ma, materialnan fofo, no? I nan ta Sí. isolá mas mihó. Un blòki masivo no ta isolá. Anto, si bo, si al, hasta si bo traha ku, por ehèmpel, baksteen mes, anto bo laga e, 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 e airu mei mei, e, manera Sí. nan, e, e spouwmuur ei, e ta isolá, e ta tene kayente afó, e ta tene zonido tambe afó, pero na Kòrsou nos ta traha sistema tradishonal ke Dubai, anto e tipo di konan ei bo tin ku regla nan den bo ordenansa di konstrukshon. E kos hopi simpel, pero ya, nos tin 90 aña ta bai kuné, mi ta kere probablemente lo ta bai dos aña mas. So, Nos, nos tabata na weche hoy, ban banda ban un rato ku mi, Mac. Sí, bon. Ki bo tin splika nos akinan? Sí, wak, akinan nan ta e kaminda proyektá e e e proyekshon di e kaminda ku tin ku pasa di Kunuku Aqua Resort bai direkshon di Jandoret. Esei awor ki ta pasa banda di Kòk ei, di tera awor aki, pero ora di aksidente riba kaminda di banda abou, si niun hende no por sigui bai abou mas, polis tin investigá, nan ta pasa via Kòk, pero den tera nan ta kore wak kaminda masha malu mes. Esaki ta e diseño p'e GW 80 tipo 2 Ta un sistema di kaminda ku bo ta kore pa 80 kilometer riba dje, pero bo no por pasa. Bo ta mira e liña mei mei, pero ami ami kere abo mester konosé bon si bo kore di Rotterdam bai Zeeland, bo ta un kaminda Sí, asina ei, sí, ku tin korekto. manera stokbrood mei mei kaminda ku Sí. pero bo hala e ta dal bai bou ku ku bo no indiká ni pasa, bo komprende? Mi Sí. esei nos no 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 nos ta eigenlijk proyektá pinanan. Anto, pe Anto, otro anto, banda, nos tin un un pro, guarda, guarda, prome ku bo sigui bai, Sí. Mac. Un proyekto asina aki, kiko lo kosta kada di Kòrsou pasobra ku esei ta prome kos ku nos ta bisa no. Mi ke men un tin sèn ni pa kabes faltá tur kos na tempu hoki. Es mas, kada be bo tin problema ku ku situashon di asfalt mes na Kòrsou. Kiko esaki lo kosta? Wak, e e idea ta ku e proyekto mester yega shen mion dòler. Sí. Dikon? Pasobra pa bo haña finansiamentu pa e tipo di proyektonan aki, esaki huntu ku esun e trayekto normal i kalke kos bo ta hinka kloof tambe den, e mester yega shen miyon dòler pa bo haña un kontratista djafó bin hasié pa bo. Anto ora e kontratista djafó hasié pa bo, bo tin e e posibilidat di pag'é den 20 pa 30 aña òf bo ta laga e mes. Si bo hasi esei, e kaminda ei ku bo tin ku paga un peahe pa kore riba dje, ora e ta haña e posibilidat pa kobra peahe durante 20 pa 30 aña. Di e manera ei, Aruba resientemente a traha dos proyekto di 100 miyon dòler. Nan a traha Watty Vos Boulevard último aki, anto ku ku e kontratista Mota Angel di di Portugal a traha. Dona traha e kaminda ku ta bai San Nicolas tambe, ke men di aeropuerto bai San Nicolas. Tambe e kontratista Odinsa di Colombia a trae. Ke men e kontratista e mes a bin ku su sèn, e mes a trae, e mes ta diseñá, e mes ta mantené tambe durante e aña ku e ta kobra peahe òf abo ta pag'é. Ke men nan ta mele e sistema di DBFOM, Design, Build, Finance, Operate, Ki bo ta Maintain. yama kobra peahe, Mac? Pa bo pasa riba e kaminda, ta mes ku ora bai Santo Domingo, bo ta bai Miami, ke lugar ei, hasta Europa tambe, ku ben na Grecia tin masha dje dje kamindanan ei, ku bo ta kobra, nan ta kobra bo un un peahe ora bo ta pasa riba nan. Awendia bo ta Amo mir'é para na, un amo mir'é na Bahamas. Por ta, si, ami ami mi sa dise, pero mi sa si ku por ehempel, den lugar awendia bo no ta para paga mas ke men ta ku siempre di ku camera nan ta cobra bo un sistema mas moderno mes. Awo, una bes Anto nos ta na nos ta na banda bou, esaki tambe ta banda sí, bou. sí, esei tambe ta banda, esei ta e e proposicion pa e caminda existente di bai banda bou. Bo ta mira ku un banda, na e banda robes dos auto ta bai bai, anto na e banda drechi bo ta haña un auto so. Ma e e profil aki e ta cambia despues di cada un kilometer pa un kilometer y mei e ta bira cu esun otro cu ta un so ta bay e ta bira dos e ora ey. Cambia ta cambia. Entonces e ta pone cu un auto cu ta core riba caminda ey. Anto bo tin un dump truck bo dilanti bo of un convoy Bo no ta mester e hanshi pa pas'é, pasobra bo sa despues un kilometer e kaminda ta bira dòbel, bo ta pas'é. Bo komprendé? Anto esei, e tipo di kamindanan ei nan a solushoná sigur aksidentenan na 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 Suesia kuné. Anto awendia, awendia, si bo wak bon, nos ta trahando awor aki, Tui ta traha un hotel masha grandi mes na Santa Marta. E hotel ei nan tin ku bai yenel ku ku turistanan ku ta bin kasi tur dia for di aeropuerto, nan tin ku bai transportá e turistanan ei ku konvoi bai Santa Marta. Bo ta mira un tráfiko muchu mas grandi di vehíkulonan pisá, di konvoi i Kaminda ku banda bou. konstrukshon tambe, di banda bou. Anto pa evitá ku ta bin un aksidente, anto tur hende ta keda pegá den tráfiko, bo ta traha kaminda dje manera ei i bo ta eliminá tambe e posibilidat pa aksidentenan frontal. Pasobra e problema mas grandi riba kaminda di banda bou ta aksidentenan frontal. Anto e kamin, e meimei di e kaminda ta separá e dos vianan, e dos direkshonnan ku un barera un di di kabel eigenlijk. Bo ta pone vangrail, ma nos a kustumbrá kuné, pero nan ta mete un cable barrier kaminda e cable barrier tuma muchu ménos espasio, anto asina ei bo konstrukshon tambe ta bira muchu mas barato. Esei ta e e proposishon. Un hende puntra mi den WhatsApp aki nanan en bes di pali mata nan dikomo no ta pone vangrail of algu pasobra bo protegá e peatonnan den e kaso aki. Wak, si bo wak bon, kaminda e e matanan ta e pida ku ta maron ei, esei ta un área bèrdè. Men si bo ke protehá peaton, fásilmente meimei di e e matanan ei, Sí. bo ta pone de facto, nan ta me koi un un e ta bo ta bin ku un waya Yená ku piedra na modo outo no ta alkansá e peto un ta kana den banda ei. Ah, e waya ku e waya ku piedranan chiki chiki así meneer. Exactamente, sí. Sí, sí, sí. Nan ta nan ta nan gabiones, gabiones. Sí. Na na Hulanda nan ta nan schanskorf eigenlijk. Bo ta pone gabion riba e koi, anto e e e gabion ta tene outo den kaminda se se dal mes den dje. Um, e e no ta hasi peaton niun daño. Esei tabata intenshon originalmente tambe Riba e kaminda ku tin awor aki ku ta pasa di dilanti universidat, pero ya, dor ku ta tin hopi keskes ku algun hende ku ta pretendé ku nan sa mas di tráfiko ku e eksperto di tráfiko, te ainda esei no a pasa. Bo komprendé? Anto mi ta bisa e trenan semper, nos no mester warda te ora un aksidente pasa pa bo tuma e medida ei, pero ya, te ainda no a pasa, anto riba e kaminda ei si, ora bo bo mester hink'é den e diseño i bo tin e schanskorf ora ei mesora den dje, anto na e parti rèks ei bo ta bo ta traha un pista pa bai. Exactamente, si, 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 si. Bo ta traha mas, ma e mester mas abou, si ke men. Mas abou, si, bo por bo por mas abou tambe, bo ta Bo mas abou, e mester mas o menos 90 centimeter alto na moto ku hende ku ta kana i tras tan top tin bista riba dje i tin bista riba tráfiko. No ta agradabel pa kana un kaminda anto no tin. Awor Mac, e realidat di nos pais ta pone ku bo tin abo, ami tin sigur Promé ku dies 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 ta sigui bo riba e tópikonan aki, pero realmente mi no ta mira desaroyo tuma lugá pasobra ku un òf otro forma e kos ta keda pegá. Kon bin? Kon? Bo sa ki ta pasa? E problema ta ku wak nan gobièrnu ta paga masha hopi biahe mes pa nos bai afó, Pero ora bo bin Kòrsou ku e informashon, ku e idea, bo ta diseñá e kos, di un òf otro forma e gobernante na turno ta pega pega pleitu ku bo, e ta pega tròbel ku bo, e no ke mira e desaroyo. Wak, e e problema ku mi no, mi bisa bo, mi pone en korto, e lo kuminsá fin aña 2010, na momento ku mi a bin ku e mesun konan aki, solushon pa kaminda di banda abou i tambe e sistema di transporte públiko ku mi a mira na 2004 na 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 Bogotá. Ora mi a bin ku nan e ideanan ei na 2010, Bestuurscollege di Kòrsou, e tempu ei Godett tabata diputado, a manda karta pa mi bisa mi ku mi a komete iregularidat i ku mi a kue plannan di DW bai hiba prensa. Ke men ami ta bai afó, bai mira ku a bin ku proposishon, Bestuurscollege ta manda karta pa mi Bisa mi ku mi tin ku responsabilisá mi mes pasobra mi a kometé iregularidat. Bo ta imaginá mi koi ke men asina ku nan ta bai. Anto ami, wak, ami no ta spanta p'e konai, pero esei ta pone ku otro ámtenarnan si no ta sali saka nan kabes pasobra nan ta wòrdu batí manda den. Pasobra e polítiko sintá ei e no ta pèrmití un otro polítiko bin ku niun, niun, niun nada, niun proposishon dilanti pasobra nan ta bati boka mi manda den. Ta mes cosa pas cu mi tambe cu tempo di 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 zita tambe. Tambe ah despues cu mi a presenta un plan pa si Caracas bay e e e solucion. Despues dos siman mi tabata na cas 10 luna largo. So mi no a keda Mi ta contento. negoci. Mesora despues cu mi a presenta cu den rueda di prensa Mac Sanchez tin cu bay cas paso ki mishi bo ta bin cu niun proposicion bo tin cu duna ami cu e minister pa bay hacié. Ta asina Corsou ta draai brother. Entonces esey ta pone cu awor aki mi di no aki laga mi bin atrobe paso mane cos ta bay aki ta mi sin cu hacié. Como mane Bo mes cu mi hacié. Ok, laga mi pasa un rato asina aki pa e parti di banda riba cu tambe bo tin planan esnan p'e. Esaki Mac por ehempel. Esey esey ta e e brug ora bo ta bo traha caminda Di por ehempel di Maripampun bayendo Yantil bo ta topa ku e laguna di Yantil meimei kaminda. Anto pa bo pasa riba e laguna ei bo tin ku traha un brug riba dje. Anto esei ta e proposishon di un brug, un brug atirantá. Atirantá eigenlijk ta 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 tuibrug eigenlijk ta mesun kos ku por ehempel tin na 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 Rotterdam. Ke mi atrobe Erasmusbrug. Erasmus. Sí, ta mesun style ku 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 kabel ku ta tene, kada un kabel ta keda apart tene na e, e dek di e brug. Men esei e, e proposishon riba e brug i tambe udu bin ku um, kaminda pista pa hende kana, pista pa bicycle kore, anto Pero dos dikon auto. nos tin ku, dikon nos esaki lo bay skapa tráfiko riba Caracas Beweg, por ehempel? Sí, sí, sí. E, e ta si, sigur hendenan ku ta biba den área di Antil, si bo wak kuantu desaroyo tin awor aki turístiko den área di Antil, si bo wak APC tambe ta trahando un plan asina grandi, bo tin desaroyo na Brakkeput, bo tin desaroyo na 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 Jan Sofat, kas grandi nan bo tin nan, nan nan ta serka e bandanan ku nan por usa e trayekto ei pa nan yega por ehempel Saliña òf Punda. Bo komprende? Anto ora ei e hendenan ku ta biba den área di Rooi Santu ku Montaña nan ta usa Caracas Bèbè aki ora. Bo komprende? Ora ei bo ta bo ta parti e e e tráfiko den dos. E ta un sistema basta karu si, mi ta ofrè e brug e brug ei ta karu i loke ta mas karu no ta e brug, bo tende? E mas karu ta e kaminda ku ta sigui despues di prizòn, pasobra despues di prizòn e kaminda ta bira e e tereno ta bira hopi aksidentá, ke men hopi seru ku hopi baye den dje. Ke men bo no por traha kaminda den seru ku baye, ke men bo tin ku traha kaminda riba pilá pa bo konservá e naturalesa tambe. Naturalesa, si. Anto esei ta pone ku e ta sali karu, anto e ta bon, pasobra ora ei tambe tambe nos yega banda di shen miyon dòler ei pa bo bo bai e trayekto internashonal. Bo pasobra ami no por ami no tin miedu di shen miyon dòler dikon pasobra Aruba ta dos bia mas chiki ku nos, dos bia i mei mas chiki ku nos na tamaño. Nan tin 110 mil habitante, nos tin 150, 100 pico mil, 150 Na bai dos ya caba. Na dal dos periodo cabe 100 milhões sem medo. Anto aki nan nos ta trata por aí 2, 3 milhões, que no no nos nos tin miedo di pensa. Sí. No, no, aki nan no yega sentro di siudat, no? Sí. Aki na sentro di siudat, kaminda nan bo ta mira, den esei saká for di rapòrt di UNOPS, kaminda e nan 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 ta mustra bo tur e e e manera zigzag nan hel ei, ta loke bo ta eliminá. Na banda links bo ta mira e viadukto di otro banda, banda di dje bo ta haña parti Eronsweg, anto parti pariba di Sint Anna bai, kaminda e strepi blou meimei di Sint Anna bai, E nan ta e viadukto di Schalu kaminda tambe nan bisa ku bo den eliminé. So ta nan ta forma e bareranan den bo sentro di siudat. Ke men asina bo tin muraya di beton grandi ku e meti na Stadion Ref tambe ke men Stadion Ref tambe tin ku bin abou. Men E tin ku bin abou? Nene. Stadion Ref tin ku bin abou di? Tin eh, tin un bashi muraya na bou anto tra un centro na drechi ku ta kuadra. Ai sí, Nambu. Nos ta blo. No, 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 no Nos ta blo kere ke tu bai den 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 reliquia ta pompa. No, no, pero esa esa jong bota bashi abou, pero bota tra un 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 terreno bunga baseball sí. Bota combina deporte ku vivienda. So tin suficiente lugar pa bo tra un veld di nan pa hunga beisbòl riba e mesun tereno ei. Bo ta pone un konsierto, anto rondó dje bo ta traha tin sufisiente tereno pa bo traha dies pa diesinku mil bibienda sigur. Kèmen e kos ei nos mester bai hasiel pa kita e diskushon ku tin. Pasobra awor tin algun hende ku ke kita stadion, tin algun hende ku ke traha kas, e tereno ta sufisiente grandi pa tur dos modelo. Stadion meimei, rondoi dje, bo ta skonde e stadion ku bibiendanan, bo ta bai pa mi parti dies, 12 haltu mes, pasobra e parti ei no ta kai bou di protekshon di UNESCO Bo ta referí tampoko. di esaki? Ale? Esaki bo ta referí na dje? Exactamente, ja, sí, esei, esei. Ma esei ta bira ora e, e, anto e, den e hoek ei bou nan, einan bo ta pone manera un, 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 un salon di fama y bou na ora bo drenta, bo ta mira tur e, e hendenan ku hasi kosnan grandi pa Kòrsou. Ke men tin espasio pa hasi, ke men ami ta bisa, ey, leu mai pleitamentu, ba ate einanan bo ta drenta, e bira salon di fama. Awor, e pida Pero awor, Mac, nos, mi no ta comprende, wak, tur hende ka yega drenta un avion ta mira ku Kòrsou ta pari buraku, buraku, buraku chikitin kaminda nan a desaroyá. Pero nos ta keda ketu bai den mesun áreanan. Kòrsou no, ora bo kohe parti banda bou ei, tin tereno ku kos pa desaroyá pa no kaba, pero kiko ta pone, osea, manera, un ta pa no propaganda, pero por ehèmpel, E loke Elvis Andrade ta bisa, kuente un klínika na banda bou. Wak, bo tin ku kuminsá desaroyá e nenei abou nan tambe, no? Bo tin ku kuminsá pone kosnan bunita ei bou, klínika, ya na traha un stadion di deporte, bo mester tin teater, bo mester tin tur kos ei nanan, pa hende haña gana i kuminsá bai nan tambe. Pero nos dikon nos ta keda konservá henter e pensamentu pa ku pariba, ku buska solushon pa pariba logá i nos kuminsá saka hende mes diversifiká nan riba Kòrsou. Dikon bo ta kere? Wak, bo, bo tin kuminsá trese infrastruktura, pasobra banda bou e ta, e ta difísil aksesibel awor aki. Wak, si bo wak, por ehèmpel, ora tin, por ehèmpel, un, ya, karnaval òf seú na banda bou, si bo sali banda bou shete or, ta te bai nuebe or, dies or, e yega pariba, pasobra e, e no tin infrastruktura ku ta karga e, E kantidat di e, e hende, auto. desaroyonan ei. Ta meskos awor ki Kòrsou a, a kuminsá krese, Pero Kòrsou a bira meskos ku un palu, por ehèmpel un palu grandi ku bo ta planta, bo ta plant'é den un den den un baki di un meter pa un meter. Te un momento no ku ora e palu kuminsá krese, e raisnan tambe ta sigui krese, e raisnan ta kuminsá drei rondó dje palu, anto finalmente e raisnan mes ta mata e palu. Anto e kos ei nos mester wak ku nos sosodé ku Kòrsou pa nos mes pa motibu di desaroyo nos no strangulá nos mes. Anto esei ta pasando. Anto banda abou bo tin ku paga tinu pa bo no desaroyá pa logo si. Pasobra den por ehèmpel den rapòrt di e ekspertonan di Oxford ku UNOPS ku nan a traha resientemente, nan a menshoná ku Barber ta un di e e e e e e suit òf alo ménos e barionan un di e barionan ku bo tin ku bai desaroyá. E tin potensial pa hasié. Soto tambe tine, ke men nan a menshoná e dosnan ei, pero bo tin ku desaroyá si tiki tiki i no di golpe manera bai tra sin bo traha infrastruktura. Pasobra tur ku loke bo tra ta kai i lanta ku infrastruktura. Meko pariba ta desaroyá. Pero nos tin miedu di traha un kaminda di shen mion dòler. Pabou ta desaroyá, pero nos tin miedu di traha. Finalmente, pabou ta muri, pariba ta muri i meimei tambe ta muri, pasobra nos tin miedu di traha tur kos. Anto, ta ègt bo mester hendenan visionario. Mi ta bisa frankamente, si leu mai politik un ratu, den manpen nos a sinta dianan, simannan largu diskutí e temanan aki i bini ku proposishonnan bon kla. Ta p'esei awe mi por presentá kosnan kla kaba ku no tin mester bai diskutí mas. Tur literatura rondó di e konangi ta skibí kaba, anto no nan ta skibí no dor di Max Sentje, nan ta skibí dor di Nacionnan Uní i Oxford University. Ke men si bo ta duda den Oxford University si, anto ora si Mac, pero e problema ta, e problema ta sinta ku ora ku present'é na Kòrsou, ta e gai ku tur aña, en bes di bisa ta ku su sèn, rèk su kas, òf en bes di bisa ku su sèn ku el a traha spaar durante aña, bai keiru riba barku ku su famia, òf bes otro kos, e gai ku ta ku su sèn di fakansi, Su kabes no por ta bon. Hinko sa in vakansi den den biaha bai wak proyektonan, bai wak kon ta desaroyá siudat. Gai ei ta presentá e tipo di kosnan aki. Anto ki nos ta bisa? No, Max Sancho no. Pero su kabes ta bon. Sí. Ewa, en bèrdat por ta mi kabes no ta bon, pero nan no por kontrarestá si loke mi bisa. Esei ta e problema. Ami ta ami ta bin un plan, anto gustosamente mi ke pa hendenan bini Bin diskutí òf no bin serka mi, gewoon tir'é den altu numa, mi hasi preguntanan krítiko. So, ami ta gusta pregunta krítiko, Javier. Sí. Pasobra di preguntanan Ta mesun ku tempu ta limpia roi, ku bo di e vegetashon te juist pa tene roi na su lugá, nan a yama bo loko, pero despues nan a sigui ke ke manera. E, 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 exactamente, so wak, e, e nan ta kere no ku ta gewoon mi tin mane un boli kristal, òf mi tin un pipa ta huma nan kas, enton e ta na mi idea. Mi tin ni un pipa, ni boli kristal, ke men simplemente Si bo tuma bo tiki tempu promé ku bo bai hasi un trabou, wak e literatura rondó di dje. Si ta beton bo ta bai traha, no? Wak literatura, wak ta kuantu awa, kuantu semènt, kuantu santu bo tin ku pone. Si ta pastechi bo ta bai traha, wak kuantu ariña, tantu awa, kuantu kos bo tin ku pone. Bo no por traha niun trabou sin bo eduká bo mes. E trabou ku ta parse simpel, no? Por ehempel, trabou di kapment di palu. Nan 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 kapment di palu kan di kaya. E koi no ta kapment di palu kan di kaya. E koi ta gewoon wèl atendé ku bo naturalesa. Bo tin bo bo tin bo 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 mester kap palu, bo tin ku snui. A mi a bisa nan asina bo mi gai ku machete den man, bo tin ku mand'é paden bai siña ku bo no tin hende ku palu ku machete. Bo tin hende ku palu, ku skèr, ku zak. Pero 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 Kon wak nos ta laga e nasi koe pasobra nan no a eduká nan mes. Anto kiko nan ta hasi? Nan ta limpia kaminda awe, aki tres siman e e matanan a bolbe krese. Siendo tin un manera pa e mata no krese asina mas, pero tòg nan ta, ami ta kere no e koe tin un tiki korupshon den dje si pasobra segun ami Bo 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 por ta mal eduká mes, pero bo mester ripará si ku e trabou ku bo ta hasi ei no ta duna resultado. Pasobra ta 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 loke ku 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 nan ta bisa e nan ta describi insanity, no? Doing the same thing over and over again and expecting a different result. Bo no ta bai resultado diferente, mi amigo. Ke men, nos mester kuminsá eduká nos mes riba nan, pasobra nos mester realisá ku Kòrsou ta den peliger. Aruba a traha un lugá Ora bo yega Aruba no, Javier ku Angel, bo ta mira ku enan ta take care di nan lugá. E lugá ta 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 mustra ku ta ta wòrdu kuidá. Bo yega Boneiru, mes ku e ta limpi, nan ta kuida e lugá. Anke kamindanan no ta masha chaki te aya, nan ta mira ku Kòrsou kasi. Pero ora bo yega Kòrsou no, ta un bèrgwensa pa bo laga un hende sali di aeropuerto na Kòrsou kore bai otro banda. Ami, mi yega Palu Blanco mi ta hasi un U-turn bai aeropuerto bek bai fi Kòrsou. Awo, E awo, bista pa nos, ku bo ta mira pa nos ei. finalisá, pa nos No ta bon. finalisá, Mac. Um, bo sa, mi ke sa mi tende bo bisa kos aki, pero mi no ta kòrda awor aki presis den ki kaso. Ami tin tiki moeite, anto eshonan, mi ta di akuerdo ku ta yena buraku, krea kamindanan nobo, drecha kaminda pa outo kore riba na Kòrsou. Tot bia mi ta si wea ku Charles Cooper ku net e kamindanan ku ami ta kere net nan, ora mi kòrsou net nan pasa no. Mi no miti mane un di malu kuné, pero e tra esei ta de ami kuné. Pero mi tin tòg un tiki moeite ku den 2025 ainda nos ta kere den asfalt. E e koi e ta e ta saludabel pa un pais, Mac? Ey, bati toma un tema fafele, wak. Awor nos no tin tempo sino. Bo tin ku splika e kòrtiku. Mi ke pa abo mes saka por di un par di bario na Hulanda manda Kòrsou. No, no tin asfalt. Ocho aña pasá mi tabata na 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 Medellín i Bogotá ku un par di parlamentario i minister. Mi di ku nan, mi a saka shen dòler for mi saku, mi di ku nan si boso a mira asfalt riba un di e aseronan aki, esun ku mira asfalt bisa mi ta shen dòler. M'a bin Kòrsou ku mi shen dòler bèk. So e koi simplemente kaminda hende ta biba, Javier, no por tin asfalt. E úniko pueblo na mundu ku ta keda kontentu ku asfalt dilanti nan porta ta na ta yu Kòrsou. E koi mester flat bisa. Awor ami mester la mi mester la kambia paso ami ta kòrda tempu ku nan ta asfaltando Americana Kamp mi ta chikí mi a yega kas for skol haña e promé mitad di nos kurá su entrada ku asfalt. Bo mes ta kòrda ku e ta bai a sobrinti ku asfalt di banda nan E kasi polis den, den, den porta nan ta bente. Despues, un par di luna despues, mi tata bin kuminsá ken ku truck ku kiko, nan a basha sobrá. Dus m'a lanta riba asfalt, m'a, m'a kai kore, kore riba asfalt, pero den kore tin hopi tera tambe. Pero ora m'a yega Hulanda, m'a mira rondó mi, mi ta bisa, no tin asfalt, dikon ta baksteen? Anto ami ta biba den un área te asta Eindhoven, mi tin e suerte ku mi por kanda riba tera na Hulanda kinan, den zomer, Mi por mekana oji batera. Pero, pero mi ruman muhé na Rotterdam allá, nan konosé tera ta baksteen tur kaminda. Pero nan konosé asfalt tampoco. Pero na Kòrsou e e e hende ta pidi asfaltá nan kaya, anto hopi bia e hende ei ni sikiera e tin un outo, bo tende? Sa bo. Hende sin outo ku ta kana bai ku e bus, e ta pidi e minister, ey, kiko bo drecha transport públiko pa mi pa mi tin wara dies minüt so. No, nan ke pa nan kaya wòrdu asfaltá. Anto e koi no, Gewoonweg e ta un kos ku a drenta e yu Kòrsou su mente, anto nos mester purba hasi ke mas lihe posibel. Asfalt, simplemente asfalt daña kalidat di bida den bario. E ta hasi bario mas kayente, e ta pone ku outonan ta bai kore mas duru, ke men dia pa dia nos ta krea mas problema na Kòrsou. Mas Pero, kaos. sí. Ya, Ok. Mac, ya mi gradisí inmensamente ku bo No, ta teken. Javier, wara, wara, wara. Kòrda e pregunta ya. E pregunta standaard ku bo tin. No, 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 esun promé. Uh, Mac, Dikon? fundador di Pueblo Soberano. Sí. Dikon bo no a skohe pa ban wak kontra reskatá e partido? I tòg, wak, bo choice ta di respetá, pero tòg un hende ta puntra, pero dikon tòg a ta, ta, ta bent in the struggle ei pa, pa pone koki bèk, dikon un dje fundadónan òf e fundadónan no ta bai bèk? Ke a pasa? Bo sa ke ta pasa no? Um, ta tin mucho guera den partido. Um, después ku Helmin, of después ku nan mata Helmin. I ami, na momento dado ku ami pone mi mes disponibel pa bai den directiva, pa bai strukturá kosnan, hendenan, miembronan mes a forma un coup pa tene mi afó. Pues nan a forma nan plan dje tene mi afó, anto ami husga ora ei e ta basta pasobra Bo tempo si yega. ami komo fundador mes bosan pone afó, nan no kende di mi músika mas, ya, ta ta bai otro kaminda wak ken si ta gusta bo músika. Bo mane, pero ami wak demokrasia a funshoná i ami respetá demokrasia, mi no ta sigui bringa. Ta meskos ora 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 bo kasa saka ofi kas tambe ya. Bom, bo bin yora tu dia tambe. Na de na na casa pa bo. Como mani que men a mi sa que men mi ta wak otro horizonte ora ei, pero no ku mi a lubida si Yo no basali. Filosofia nan ei social ku mi tin un aplika. Sí. Ok, No, me no, acompaña el programa. Um, e ta kortiku sí, pero Ja, ah, mi bueno, ta eso spera es ku pasobra eigenlijk ja, ami ami ta hopi di ilustrashon, mi koro mi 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 sa papia hopi ke men ta ilustra mi por ilustra pa mi hasi un kos um, um, komprendibel. Bo komprende? Anto Awor, awor bo ta live, bo ta live ku Yves un par di bia awor aki den kampaña aki, no? Bo sa no bai sigui move riba e kos aki? Sí, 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 nos no bai sigui, nos bai sigui move, sí. Ta, bueno, un, un, un guerriero e ta ke men. Pues ah, tin bia, tin bia, tin bia mi no hay mi zundra na mi. Sí, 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 no, sí, sí. Pues ah, no, no, no sé, no sé, no sé, no sé. Ora boy, ora boy, ora boy next time nos anda junto, eh, no, no comida, de un brasa pa mi. Bon, bon. Um, bo mesa, ese te amigo nan, bo te queda sin app otro wine largo, pero bo sa unda eta, e sa unda bo ta, que mi montin, e queda sin app otro di otro, e no te problema pa ku if, no. Anto mi ta kere ku bosnan ta bes un bon trabou sigur. Um, paso if no ta sostené, no ta sostené bo komo, nan bisa komo partido, if ta sostené bo ideanan, if ta sostené bo konosementu. Anto, apart di esei, ami por bisa bo ke ta un gabi gradisido na bo tambe. Ah, no, nos ta bai, eh, nos ta bai op campaña que men, nos ta. Sigur, sigur, No, sigur. ey, no, ey, no, nos a sufri hopi huntu, nee, pone así, nee. Ja. Sí, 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 sí. No, contento mi dese. Iba tener un partido ku costa serio Guinana, mi sa ku man pen tin un, un, un idea nan grandi pa ku Kòrsou. Bosan tin un bon lista. Sí, loke, loke un man pen hace, oh, eigenlijk man pen, maar mi sabi sabi, no ta un partido, man pen a bira wak un universidad. Men ta un, we ta mene un, un dream team ku a mi tin basta tempo, no Ta kusa mi busca. ta tin, mi tin basta tempo sin mira un team asina ei. A mi ta bisa ku the best team ever assembled. Men ku echt bo di hendenan di tur region, di tur renglon, di tur, di tur um, um, faceta. Tur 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 hende bo tin den den organisashon. Awor m'a haña m'a haña komentario riba WhatsApp ku kon por ta paso ta Mac mes a yuda saka sushi for e gobièrnu, ta Mac mes um ta tin kaso den den soberanonan kaminda Helmina bai korte. E kos ei segun mi nan ta trae lomba no? Ai, sigur sigur tur kos ta trae lomba. Kòrda bon awor aki wak nan mi bisa asina aki si tin un hende na Kòrsou ku por komprondé mi filosofianan, ku mi ta papia kosnan nobo ku mi ta ku mi ta papia di dje, ta Suzy Römer. Pasobra Suzy Römer tabata den mayoria di e e e workshopnan i konferenshanan ku nos a bai internashonalmente. Ke men, si tin un hende ku a mak mi, mayoria di nan na Colombia, na Hulanda, na Merka, tur eseinan ei, Ami ku Suzy a sinta den e mesun klas, ke men no por tin problema. Por tin diskushon masha bon, si. Sí, Pero sí, sí. e problemanan ei, a lo menos e ta un Pero- hende ku e, e tin un Mac, defende wak. Bo sa ki ta e problema? Ora bo tin mentalidat chikí, ora bo mentalidat, bo tin mentalidat miskiña, bo ta kere ku hende mester keda karga rabia. Kos yama politika, ruman. I, i, E i, tipo sí, hende ku ta exacto. pensa e kos ei, no ta komprondé ki kos yama politika, anto ta haña ku mester kar- karga rabia. Ah, no, dies aña pasá loko bo mama. Sí, anto, Sí, ma anto, bis'é sí, su mama su baranchi. Ke a pasa awor? Sí, no, ke men, ke men, wa, e koki no, Bo sa, e waki tipo no. kos ei, Sí, karo, bo ta bai awor pa, pa un, un, un vision pa, pa Kòrsou sigui krese. Te esei ta e vision. Anto no ta importá ku nos a pleita den pasado, si nos tin e mesun vision awor aki. Anto pa kolmo, nos a bai e me, nos a eduká nos mes den, den, den e mesun, den e mesun direkshon, ta nos tin ku traha huntu. Ora nos kabi drechi Kòrsou, nos a sigui pleita atrobe. Sí, No, pone así. Correcto. sigur, sigur. Mac, na mi gradisi inmensamente. Mi ta bai manda bo un WhatsApp tambe ku mi a kaba di haña aki na pasobra ta bisa mi ku aparte di wak tur kos, ku a di wak derecho di fondonan europeo tambe um, pa tipo di proyektonan grandi asina aki ku tambe lo por yuda mirando ku nos nos ta den Reino Hulandes. Um, pero mi di ku bo sa ki ta pasa, mi ta manda abo mes e WhatsApp nan anto laga bo wak unda ta real si of no di e kosnan aki. Danki. Mondo, hey, hey, danki pa invitashon, ya mas. Ok, Bon, thank bon you. siman. Sí. Awo, awo, promé ku bo inka e next invitado den eh, Angel, permití mi hasi men koko awo e trobe, no? Mi ke men djis pasó nos por. Aki ta kose. Union sin mas ta hasi forsa. Aki ta kose. Traha huntu ku meta, ku vishon. Aki ta kose. Bienestar i progreso pa nos komunidat. Aki ta kose. 21 di mart ta un nomber di resalta. Foi pariba te pa bou tur hende ta. Ta blou nos ta vota. Pa bos lo resona. Partido campeon. Ami ta. E a vota. Kisas ku Suzy mi ta vota. Wowo sera. Integridad ta aki. Konosementu ta aki. Alternativa. Aki ta kos serio. Vota Manpen. Hashtag 5999. Ai, ai, ai. Jel, kon kos ta aí? Mi ta tende bu. Sí, sorry. Sí, Angel Gowai, un felis eh, djadomingo pa bosnan, un bon siman tambe pa boso i tambe tur esnan ku ta bezig ta volg nos na e momentonan aki. Danki pa acepta e e invitacion den pura. Bo mensacionan nos ta traha hopi spontaneo, vooral riba djadomingo. Um, nos ta busca hopi hende, pero si nos no haya nan, nan por reclama despues ku nos no a, a busca No, nan. no, no, no. So nan, Well, laga mi ma- bisa, mi bisa, Angel, mi bisa bruto, mi bisa bruto. Henter e siman aki nos a buska algun hende di MFK. No bin bisa nos ku nos no a bin ku yu hende di MFK. Nos a logra te ku awor ratu pasá riba app el a konfirmá ku sei te mañan ku Dios ke. Ke men e koba sa na bai buska mo den den kulpi hende ei. Wak den kulpi ke mas den ke na kas di bandanan. Mañan ku Dios ke te. Awor aki awe nos haña Jael Plet. Entonces esun ku no gusta na asuntu tambe. Ja. Ja. Jael konta. Bon, Angel, kon ta ku bo? Javier tambe, kon bai? Bon siman. Tur kos Bon siman. Bon, kon ta ku kampaña? Bon, full swing aki. Bo mira mi ora aki den sede. Nos ta trahando ketu bai ke men kampaña ta den full swing. Pa lokual ta Man Pen preparando pa tiki tiki nos sigui subi e kandela di kampaña pa asina ei nos yega kas pa kas, kurason pa kurason, pueblo pa pueblo i mustra kiko ta lokualnan ku nos tin pa presentá den e kampaña aki kual ta nos programa di vishon i maneho. Awe por mira kompañero Mac a kaba di splika un parti pa lokual ta trata infrastruktura i barionan ke men asina ei nos tin diferente punto mas ku nos por sigui papia di dje kual ta hinká den nos programa di urgensia i nos programa di vishon i maneho kual ta programa di akshon kual ku nos ta bai elekshon kuné. Sí. Chel, um, hopi hende nos ta tende, no? Nos ta tende e comentarionan tocante e listanan, diferente listanan ku a inscribí pa bai elekshon. Anto ku hopi hende ta remarká acerca nos, mi i Javier, ami ku Javier, e beneplácito kua nan a risibí e lista di man, anto e otro un pida Ta ku eigenlijk awor aki abo te hòmber number dos di man. Paso bo ta number tres riba lista man pen, pero bo ta number dos di man. Un trayektoria di fe hóben, e tabata un trayektoria fásil, pero bo keda on the ball semper, semper konsekuente. Kon abo a, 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 kon bo ta eksperensiando ku awor aki bo ta den, laga nos bisa e number dos di man i e number tres den e e e solidaridat di man pen. Kon abo ta eksperensi'é? Laga nos kuminsá einan. Bon, pa mi ta, kan bisa pa mi ta un honor di parti di lider polítiko na promé lugá, señora McWilliam, i tambe laga bisa miembresia tambe den su totalidat, pasobra al final miembresia mester bai di akuerdo ku e lista ku ta bai elekshon kuné, mi ta Contento cu pa aclamacion miembresia di partido a a vota y scohe mi pa ta number tres riba e lista aki y te segun e rang orde tambe ta pa locual ta trata e posicionnan cual man ta yena e number dos eigenlijk. Mi ta contento pa esey e confiansa. Sigur ami cu señora McWilliam a bini tin hopi como lider politico pero como parlamentario tambe nos a sinta hunto den fraccion. Despues el a bira minister di Desaroyo Ekonómiko, bin bèk den frakshon. Mi ta kere nos tin, laga nos bisa, hopi bon amistat, relashon, no komo kolega so, pero komo persona tambe. Bo por mira ta hendenan ku nos por nos por diskutí politik profundamente, kon nos ta mira kosnan tin ku sosodé, pero yega na un kaminda ban bisa esaki ta lokual ku nos ta para, esaki nos ta bai p'e, anto nos ta dobla manga di kamisa i bai e lucha huntu. Mi ta kere den e kuater añanan, e kuater añanan último aki den frakshon di man, nos a batayá huntu pa loke ta man den oposishon, huntu ku demas koleganan, señora Martina, awor aki bo tin señor Cleopa tambe den frakshon, pero promé tambe mi por keda sin bisa señora Wellhouse, ku nos a kana, ku nos a kana batayanan huntu den frakshon, den partido, ke men al final mi ta bisa ta un kashi di eksperensia El a, señor McWilliam sigur como lider fraccion, awor aki lider politico a brinda mi hopi espacio pa forma mes tuma, pa sa laga mi sali fonan na nomber di partido, duna opinion, formula opinionnan hunto. Kimen pa mi ta un honor pa locual ta trata e trabounan cu nos a bin ta desplega hunto, anto cu riba su proposicion, paso den seca nos ta un comision di lista tin caminda lider politico y presidente T'esnan ku ta forma parti di dje a enkaminá un proseso i a skohé mi al final number dos i ku aprobashon di miembresia tambe number tres awe riba e lista di man pen i mi no por gaña sigur ku un eksperensia mi por keda sin bisa di señora Suzy Camelia Römer ku tambe ta un laga mi bisa un persona ku Temporada ku nos tabata den koalishon huntu mi no por gaña tabata un persona ku hopi nos a siña. pa lokual ta trata su eksperensia ke tin i tambe ku su trayektoria ke tin. Ami ta un hende, Javier konosé mi, Angel tambe bai nou, i esnan ku konosé mi tambe sa mi señansa i formashon polítiko ta dje bieu na polítiko. Anto Den man. esei mi no por keda korekto den man i mi no por keda sin duna rekonosementu na esei paso esei ta mi base di formashon te ku dia di awe. Ta p'esei awe mi Amistatnan i mi aserkamentu kada bia den pa lokual ta trata kosnan ku ta bini den politika ta keda serka sierto di hendenan aki pa asina ei por tuma konseho, tuma konosementu anto rei formulá tambe den mes momentu bo opinion basá riba e ideologia e pensamentu ku bo tin i e partido ta sirbi. Sí. Na mi, na mi bisa ku mi a apresiá inmensamente kon Kenneth a anunsiá bo ora ku boso a presentá lista. Como cu anto cordando e mucha di diestres aña cu a yega cerca di man ey, e coy a duna ami un nostalgia den e momentonan ey cu ba cu ba ba drenta Partido Man. Anto awe Partido Man ta mira bek na e fruta di tur e tempo y energia cu nan a hinca den bo. Anto e cos ey mi ta spera cu Corsou reconoce, Corsou reconoce bo den den eleccion proximamente tambe, anto asina y vota pa bo. Pasobra ki banda bo bira al final tin cu vota pa bo, tin cu duna bo e sosten, primeramente bo drenta Parlamento, anto kisas Nos a haya como minister di economia, no sa nunca no. Che. Bo tin respaldo no suficiente bo tras pa carga un cartera cu bo haya bo dilanti. Bon, esei, mi ta bisa atrobe, nos ta bai eleccion pa parlamento, anto atrobe kalke oportunidad cu abri, ami semper ta bisa, nos ta abri pa esei, pero atrobe ta cu sosten y bendicion di miembronan di e partido cual cu mi ta sirbi. Entonces esei pa mi ta locual cu ta importante, pasobra den politica Kada paso i akshon ku bo tuma bou di nòmber di e partido ku bo ta fungi p'e den kualke funshon, bo mester karga e backup di dje paso bo partido banda di bo kas, pero bo partido ta esun ku ta karga ku bo brasa brasa henter e trayekto di e periodo ku bo ta sinta ei. Kere mi kere Dios, si bo no tin partido pa karga ku bo, Bo no por logra éxito i resultado. Esei mi a siña esei anto den práctica mi a mira e ta. Jel, awor ki mi ta haña Javier Vitari, awor ki mi ta mira den den mi inbox ku hende ta manda, Man sa bon bon kiko ta hasi, el a pone sinku papiadó promé. E mense ku nan ta ben tin smusha ku hende nan keda ketu. Tu sinku ta papia. Bo tin E esun ke manda bo e inbox di Angel e tin un bon bon observacion bo sa paso al final bo wak bo berdad bo tin lider politico señora Suzy mi persona bo tin Juan ku ta papia anto bo tin Kenneth Martes tambe ku ta hende ku ta vocifera Ato eigenlijk tin ku reke tene e tin ku reke tene gai di bo bisa gai ya. No pero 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 no lubida ocho tambe. Sí. Sí, ora digo papia, sa con de papia, Correcto, bin dilanti sí. profesionalmente. Jael, nami, nami wak un rato sini cubo, lié den, den algo di contenido. Segun ami, un cos cu bosan a binta papia hopi riba dje dianan aki ta baamento di prijs. Bosan ke enfoca riba un otro tipo di forma di haci negoshi, ba prijs pa comustibel bo bira pagabel bek na Corsou. Con bosan ke haci e cos aki? Bon, Javier, nos ta manera nos a indica, e ultimo añanan bo ta mira inflacion mundialmente a subi drasticamente, cual ta nifica cu prijs di cuminda a subi masha hopi mes. Ora bo cana den caya, bo papia cu hende, esey ta e reclamo cu hende tin. Nos a cana ayera den un pida di e bario di Brievengat, esey ta mas e dolor di cabes cu nan tin, e preocupacion cu nan tin, cu hende eigenlijk ta biba awor aki paycheck pa paycheck, anto tin ora Ta e lastu dianan prome ku yega pa kobra fin di luna, ta wanta ta wanta wak kon bo por survive ku kuminda pa bo yega bo salaris pa bo drenta supermerkado kaminda tur dia di nobo e preisnan ta bira mas karu. Anto ora bo sinta analisá bo ta mira un di e faktornan ta keda e kantidat di skakelnan di OB ku nos tin. Bo ta kòrda bo ta kuminsá na yega ora na importashon bo tin nuebe por siento di OB na entrada. Despues bo ta sigui e E lokual ta e e importadó ku nos ta bisa ku ta e wholesaler ku ta bendé ku e supermerkado 6% einan. E supermerkado ku ta bendé ku ami, ku bo, tur e sobrainan ku ta kumpra ei 6% atrobe. Ma si bo konta einan sigur bo tin nue 21% kasi 21% òf mas na impuesto so. Anto tur eseinan ainda sin bo konta e margen di ganashi ku kada un dje doñonan ei tin den dje pa asina ei nan ganashi pa paga trahadó, drai negoshi i saka nan ganashi pa nan mes ku tur eseinan ei. Ke men, esei ta pone ku bo tin un oumento drástiko den e preis ku nos tur tin ku paga na supermerkado, nos a bisa, i bo ta mir'é tambe den e presupuesto di pais kaminda gobièrnu mes ta indiká Básicamente varios aumento di su entradanan ta danki na e inflacion di OB cu tin di mundialmente cual ta trece mas cen di OB den ca di gobierno. Anto, kesey gobierno tin cen fondo pa haci tur locual cu tin gana di haci, tur locual cu e por haci tambe, pero al final ora bo ta bisa mi m'a gana mas tanto cen, m'a cobra mas tanto cen, pero aya bandanan bo tin casnan di famia cu tin dolor pasobra bo no, pasobra Bo tin un prijs alto di cuminda. Awor, Javier, un famia por dicidi of un persona por dicidi tende aki, Mi ta cumpra paña mas of mi ta cumpra cantidad di paña mas manera mi ta cumpra antes. Mi ta dicidi cu mi ta sali, cu mi ta core mas, mi ta sali cas mas tanto pasobra e prijs di gasolin cu obey den dje ta ta bira mas tanto. Mi ta bay restaurant hopi pasobra pa mi tin mas cent den mi saco, pero supermercado en por bisa que no ta drenta. Pasobra e mes, nos mester alimentá, mester kome, mester kome, nos ta na bida. Ke men, al final, nos ta bisa ora ei, ban bèk na e sistema ku ta tin ántes kaba, ku ta ABB, ku ta un tarifa bo ta paga na entrada, e benefisio dirèkt den kada di gobièrnu, ke men gobièrnu mester pone niun ámtenar kore bai wak na kai ku un toko chines òf un supermerkado, ei, Ba cuanto hende drenta ba dale teke me e sèn ei, el a dale den e kaha berdad cu ta den kai siga el a bin teke tipo cosnan ei, e sèn a drenta mesora den kaha di gobierno, caminda gobierno tin e sèn mesora den su kaha, y di dos tambe ba kita un burden por ta pa locual ta administracion di e empresa pa locual ta OB. Pero sigur ta cu e sèn ta direct den kaha di gobierno, un tarifa ta paga cual ta mas abou, no ta significa cu gobierno tin e sèn den su saco, anto nos a por bori baha e prijs den supermerkado ku tur hende ta paga i fonan. I di dos, nos a bisa den e klase medio, pasobra mayoria hende tin nan kas aki na Kòrsou, ban baha e tarifa di OZB belastingshonal. Anto dikon nos ta bisa ban baha esaki? Pasobra bo tin ku bo tin ku yega na un manera pa stimulá bo ekonomia interno di bo pais, pero tambe baha e puesto di impuesto for di e komunidat i sigur e klase medio ku ta karga bo ekonomia di bo pais. Pasobra awor aki hasi yen kos pa diferente gremio den pais, nada kontra, pero e klase medio di nos pais ta keda ke peso unu, kosto di bida altu, anto tasa di impuesto altu riba su lomba. Anto ora bo baha. Sí, Bo sa ku hopi hende no ta realisá ku ta klase media ta esun ku ta tene e riku kontentu, e pober ku kuminda. Hopi hende no ta komprendé e pide. Anto e klase media, antes nan ya, bo ta haña, ta un kustumber, no? Ku yu Kòrsou ta reno, ta ta fèrf su kas, mantené su kas tur fin aña. Awor ki mi ta kòrda mi ta tin un programa, un di e lastu programa ku nos ta tin ku Suzy, ku el a bisa ku e tin por lo ménos kuater aña sin onderhoud su kas, paso básikamente tur kos ta asina karu, OZB, ku bo no ta sobra e sèn ku bo ta bisa mi ta bai hasi uso na mi kas kuné. Ke men básikamente bo a kabe paga bo kas, pero bo kas ta di gobièrnu, ke tu bai so bo tin ku paga gobièrnu asina. Korekto, nos ta bisa ban baha e lei di OZB. El a pasa parlamento, e no a keda publiká. Nos frakshon a disidí di traha un konsepto di lei nobo, entregá esaki na parlamento awor ke tin ku kana su kamindanan di ser i Raad van Advies pa asina ei nos kontestá riba e konsehonan i si tin kambio hasi. Dikon el a keda sin publiká? Parlamento a asept'é tòg? Parlamento a asept'é, minister a indiká ke no ta publik'é pasobra e lei aki tin un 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 derving di ocho miyon florin den dje, ocho miyon florin, kaminda bo ta mira awor aki ke lei aki anto ku tur otro belastingnan ke keda alto den e pais aki bo ta bati man bisa tin surplus riba begroting, bo tin hopi sèn na belasting ku a wòrdu kobrá, anto ocho miyon florin gobièrnu no ta dispuesto di lag'é liber pa e pueblo pasobra al final no Ora bo koe ocho miyon ei florin partié bou di tur e suidadanonan dje pais aki ku tin kas, Javier, un hende ku haña doshen florin deskuento ku tur eseinan ei di su OZB-belasting, e ta gast'é den bo ekonomia. Sea el a drenta e koiman, kumpra un kos, un bleki fèrf, p'e fèrf un kamber, òf p'e kuminsá pone kumpra fèrf tiki tiki p'e fèrf e kas kompleto. Òf el a Olo kumpra drenta. un, olo kumpra un grill grandi, pe sinta na su kaka ku su Korekto. plato na El a kumpra un grill. Òf ke el a disidí ke desha un florin a mi a èkstra ku mi haña ei. Ma ku e famia disidí ban hasi un ban ban uit eten, kalke un restaurant. Keseinan ei, e sèn ei a drenta den bo ekonomia, paso e restaurant a gana sèn, e hardware ei a gasta sèn, e lugá ku bo a kumpra por ta e grill ei tambe a haña sèn, entrada ke men e sèn ta lora den bo mes ekonomia. Ke men Bo ta bezig ta stimula y drecha e forsa di compra di bo pueblo. T'esey pa nos ta e importancia di con ta necesario pa bo pa bo baha e tasa di belasting sigur p'e comunidad aki. Entonces Kiko nos ta kiko bringa ta p'e. contesta riba e pregunta aki? Ya, nan mi ta mand'é. Bisa of no tin nada di bisa. E hecho cu no a publica e ley, Raad van Advies tin nada di bisa den e cos aki? Bon, atrobe Raad van Advies su tarea ta di duna conseho riba e concepto di ley, Parlamento y Gobierno cu esun cu a presenta e ley e tempo ey, y Parlamento ta esun cu al final por dicidi ke ta aproba e ley si of no, pasobra ta esey ta Parlamento su autoridad y ta na Gobierno pa publica e ley. Raad van Advies no por obliga Gobierno publica ningun ley, e ta un E ta solamente un tarea di gobierno pa haci esey. Ta p'esey nos ta bisa atrobe, un gobierno cu ta respeta su parlamento hamas y nunca por tuma e decision cu parlamento ta aproba un ley cu gobierno mes ta presenta, ta awor gobierno dicidi cu e Pero no e ta ley aki cumpli. ta cua gobierno a presentando? Bosnan gobierno of ta gobierno actual? El a presenta, wordo presenta bou di e gobierno di Minister Kenneth Gijsbert. Awor bo ta bisa Ah, mi, ta p'esey, bo ta ya. bisa mi cu bo ke haci cambio, bo ke trece cambio of Abo si ta bay bin ku otro manera pa hasi esei? Wak, Chonal, laga nos ta franko. Nos tin kuater aña di gobernashon ka pasa, di niun manera òf otro no a bini kambio den bo sistema fiskal, bo sistema di impuesto, kual ku a yuda drecha e forsa di kompra, baha e tasa di impuesto. Anto kaminda e mesun gobièrnu aki, to Javier, bo san tur sa, pasobra bo mes sa publik'é, Tur luna ta firma, kada kuartal ta firma ku Hulanda e loke lokual nos ta yama e famoso uitvoeringsagenda den kual di dje un tin nan ta kambia bo sistema di belasting. Anto lamentablemente esei nos no a yega nada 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 na esaki pa duna un garantia na e komunidat aki kaminda ku nos ta lokual ka primintí, lokual ka bisa ku ta pará tambe den bo akuerdo di gobernashon bo ta bai traha pa bo bai pa bo kita mas for di e Directe belasting bai mas na e indirecte belasting, Indirecte belasting, a mior correcto. ei tur hende den comunidad ta contribui. Ta contribui. Pero ta tin algo no, Jael, cu mi ta core tabata den scochi di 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 Kenene tambe. E hecho cu e e agencianan ne Western Union kendenan cu ta sacando placa fe Corsou bruto bruto ei, Anto ku gobièrnu mester kuminsá pone impuesto riba nan, asta banko, pasobra banko ta pone bo hasi tur tipo di kos, pero banko ta manda bo hasié, bo ta kuminí bo kabe ta kuminsá kobra bo. Por ehèmpel, ban pone hendenan ku ta Ta ken esei? Ta Gabi, Gabi ta Costa Gomez. Ah, Gabi! Ma mira bo pone, Gabi, Gabi pone tremendo iniciativa di man. Ya te aquí, ya te aquí. Number 22 te kos. Ah, ok. Ya, ya no sa, no si mañana por invitar, Javier. Sí, sí, sí. Feliz dia. Sí, anto, por ejemplo, esei ta kosnan di ku nos ta nos lego mai nos ta perde, nos ta perde di gana ku nan. Aloha. Oficial tambe ta ahí, eh? Tu viene de evento. Sí, de ser aquí no, trabalho digno. Trabalho digno. No, het great. Ke men, esei nos ta perde di gana kuné. E impuesto paso ta hopi largo e reina i ta gel. Imagina bo, anto e típico esei ta kosnan ku no ta mustra grandi, pero e kos ei ta yuda pisa den bo kaha. Kon kon bo san kon abo ta mir'é? Bon, ami ami nos ta kere ku mester bin un formula, anto esei mi tambe ta kere den un formula kaminda tur esnan ku ta saka divisas for di bo pais di e forma aki tin ku paga un un belasting, un fair share ku ta koresponde nos pais. Paso al final mayoria dje grupo aki tambe tin di nan ta zwart nan ta traha. Sí. Sí. Men bo tin un grijs gebied grandi einan di hende ku hopi bia un ta kontribuí den bo pais. Ta p'esei si bo lesa nos programa di akshon tin pone bon kla pa e grupo aki tambe por yega na un manera pa bo atendé kuné ku nan tambe ta kontribuí lokual ta bo primo sosial, bo ka di gobièrnu pasobra atrobe nos ta papia awor ke masha nèchi mes tin sèn tin sèn. Si bo lesa rapòrt jaarrekening di entre otro e fondonan sosial ta indiká ku bo schommelfonds pa 2028 kaba no tin tekòrt riba dje. Anto kada be ku tin tekòrt riba bo fondonan sosial, pa lei, gobièrnu mester mester chip in. Gobièrnu ta obligá e ora ei di dèk e tekòrt ei. Kimen kesei ta nifiká ku bo tin un preshon èkstra finansiero ta bin riba bo presupuesto ku bo mester e ora ei buska e fondonan finansiero bo hasié. Bo ta dos manera bo tin, sea bo ta ei buska pa bo tin un di bon òf bo ta ei subi bo primanan sosial ku ta pa bo haña mas sèn òf e banda bo ta buska otro medida pa tuma. Awor nos ñun ta sa, nos tur ta konsiente ku peso di medida riba e komunidat no ta promé opshon nunka pa tuma den e situashon ku bo ta frágil awor aki ku ekonomia ku ainda tin ku kabi stabilisá i diversifiká. Ke men bo tin ku buska maneranan ku bo fondonan sosial ta keda den balansa, laga nos pone pa tur hende komo de break even, ke men Mi ta papia di pa bo tin surplus mesora, pero pa bo garantisa ku sikiera bo ta break even, ke men si bo gastunan mediko ta treshen miyon florin pa añ, e entrada ku ta drenta den bo fondo Mester ta basiko sikiera di nan. malesa mester ta sikiera treshen miyon si. Si. Si ta treshen un miyon òf treshen punto sinku miyon, I don't care, pero e mester ta den balansa pa bo evita ku ta pueblo tin ku bai sigui mas dota mas sèn den e fondonan aki di sosial, anto evita ke preshon, pasobra ainda tin ku kòrda ku na 2027 bo tin Enia ta bini pa bo tin ku kumpli kuné, kual ta 30 miyon florin di bo presupuesto. Jel, ban, ban, mi ke bai di e ultimo punto ku bo di bosan, um, puntonan di lansa pa ku kampaña. Por cierto, e ta pone detayá, ma ama disidí na kue PDF i plam'é fe otro ku mi entrena pa haña tur kos lesa riba entrevista ku pa loke ta bosnan, bosnan puntonan. Pero enseñansa, e kos si ta kansa mi hopi ultimo dianan mi ta tene masha plan, masha indikashon, masha pensamentu, masha kos mes. Tur hende a bira eksperto den enseñansa. Bosnan tin dos dosente si mi ta ekiboká riba lista, tòg? Tres. Tres? Yuda mi rato, Bo tin, dos. bo tin, bo tin um, e number 10 Vianella, ku tambe ta Keisberto Aler, ku tambe ta forma Oh. parti di um, enseñansa komo dosente un tempu, awor e kila bai dediká su mes na otro aktividatnan. Bo tin Gianna Murray Anasagasti, ku ta un Sí, kabes di sí, skol. Bo sí. tin Ana Marie Seintje, ku ta un Ok. dosente. I bo tin e jefrou Annalisa Mateo da Faria, ku tambe ta un dosente. Kemey nos tin Kuater hende ku ta forma parti di e ku ta bini anto laga pone di e mundu di enseñansa i ku enseñansa ta mashá na nan kurason pa asina ei duna un kambio na djente. Esei ta e personanan ku tambe a yuda durante di un bo tin Axel Piquero tambe sorry ku Tambe, traha komo ya. dosente Si. ku ta personanan ku a sinta huntu den un grupo manera kompañero Max Sanchez indiká awor ei simannan largu huntu ku otronan ku tambe ta den e mundu di enseñansa ku ta miembronan tantu di man tantu di pin ku a sinta traha lokual nos por mira ku ta e agenda di enseñansa, e programa pa lokual ta enseñansa kual ku nos ta nos tin awor aki pa bai elekshon kuné anto kual ku nos a bisa konkretamente ku ta akshonnan ku tin ku tuma anto bo por mira esakinan bèk tambe den nos akshonnan i trabounan den parlamento kaminda bo tin un moshon ku señora McWilliam mes a entregá Komo parlamentario lider di frakshon e ultimo tratamentu di presupuesto pa entre otro duna sosten na e mucha. Hopi nos ta yando a petishon di mayornan ku tin problema ku bijles pa nan yu. Anto no ku nan no por haña bijles pa nan yu. E fondonan finansiero pa kubri esaki no tin. Anto e ta bira lamentabel ku un mucha ku por ta ta den Hopi bon den tur e otro vaknan di skol, pero por ta pa simpel laga mi bisa p'e vak di Hulandes, wiskunde, natuurkunde, e tipo di vaknan ei ku tin e berekeningennan, sòmanan, ku e no ta komprondé, anto ke mester un èkstra bijles i pa motibu di e situashon finansiero di kas e ta kai afó. Anto nos ta bisa ban bini ku un maneho kaminda ta pone fondo disponibel, anto e ku ta bai duna sosten na esnan ku tin e nesesidat pa duna bijles. Anto einan tambe nos mester di bijles, anto kaminda ora nos ta krea igualdat den formashon kaminda e mucha ei tambe despues di oranan regular di skol ku mester di un èkstra lès, mester di e bijles ei pa asina ei por kapta e materia ei mas mihó, haña esaki. Anto esaki esnan nos ta mene. Si nos ta mira ku den un presupuesto di pais durante último kuater aña por subi consultantnan 14 miyon florin, no serio, di último di 2021 tabata shete punto algu miyon florin, awe ta 14.6 miyon florin pa solamente consultant ku ta bai na SWB. Bo sa wak riba presupuesto, bo wak kon e subida ta. Mi ta bisa si nos por dedica asina tanto fondo na consultnan, kico nos tin cu haci ora ey cu e mochifonnan cu ta bati na porta dje politico tur dia di nobo hunto cu su mayor pa duna bijles? Wak, tin cu bo por yuda, tin mucha cu nos ta yuda, basa riba expertiso cu nos tin interno den cas pa yuda, pero mi por yuda rond Corsou cu tur mucha cu tin e problemanan ey paso ta un persona nos tin, ta un persona nos ta. Anto mi ta bisa, Ban strukturá esaki kaminda tur mucha tin oportunidat igual, kaminda ku esun ku tin mester di èkstra sosten ta risibí esaki. Sí. Ami, ami, na mi bisa bo ku ora mi a mira, primeramente a kai na mi, mi bista, analisa anto tambe Gianni Murray komo dosente, anto mi di, hepa, ta nifiká ku bo san tin un bon kontenido, awor bo ta bisa mi tin mas, ki men ta bira mas, mas mihó kontenido ainda pa ku enseñansa. Mi ta te asta pensa di wak kon mi ta hasi aserka nochi dianan i por ta via bo pa un programa huntu ku nan papia riba enseñansa su kontenido paso e ta importante. Ami ta kere ku tur lokual ku nos ke kambia den komunidat bo tin kuminsá den enseñansa. Nos no por kambia shushamentu di Kòrsou, nos no por par'é si nos no kuminsá den enseñansa. Esei ta mi pensamentu. Anto pa mi bisa bo un kos prèt dikon el a hala mi atenshon, ora mi skibi algu ku tin di ber ku enseñansa riba riba entrevista ku Ora analisa reakshoná, mi sa ku diskushon ta bai sigui. Pasobra e ta asina skèrpi, e ta asina bright riba su reakshonnan, riba enseñansa, anto su reakshon semper bai ta biba e lokual ku ta pasa den enseñansa. Dus tur mi ta skibi sierto kosnan, mi sa ku asina e reakshoná, oke, diskushon ta bai sigui riba e tópiko, Pasobra e ta reakshoná for di fondo di su kurason kiko un dosente ta biba tur dia den kura e skol. Anto, mi ta, ora mi a lesa boso parti di enseñansa, mi a mira bèk e refleho di práktika, e realidat den kura e skol. Mi a lesa bèk den boso plannan. Mi ke felisitá boso inmensamente pa esei, Joel. Oh, danki, danki, danki Javier. Atrobe nos a bisa, no ban, nos no kier a bai, nos no ke bai elekshon ku un programa djis skibi un kos riba papel, anto sin Sin duna kontenido nos a bisa ban traha un programa ku realmente ta duna pa duna resultado di kambio pa e komunidat aki. Anto nos ta e bon tambe ku ta nos ta deskribí den e programa kon esakinan ta wòrdu hasí. Pasobra pa nos ta importante ku tur hende por skibi hopi kos pero kon nan ta bai wòrdu hasí i realisá. Nos tin awor aki dos rapòrt, bo ta tin e nulmeting di onderwijs ku a bisa warda e kaba pa kuminsá tuma akshon. Ora bin pa tuma akshon, tur hende por wak si a tuma akshon si òf no. Laga nos laga e resultado papia pa su mes. Awor ke a bolbe traha un rapòrt presentá e realidat di enseñansa, ora bo lesa e kontenidonan, kasi no tin diferensia pa lokual ta trata e realidat di nos enseñansa n'e momentonan aki. Anto e ta un punto hopi agudo pa nos atendé pasobra atrobe nos no por sigui build e pais aki si nos enseñansa no ta deha, no ta funshoná, dosentenan ta demotivá, dosentenan ta bai for dje pais aki. Anto no bai pasobra nan tin gana di bai, nan ta bai pasobra nan ta haña mihó ofertanan, kondishonnan laboral no ta wòrdu atendé. Pasobra atrobe Bos nos tin ku atendé pa basta tempu kaba bin ta bisa nos kondishon laboral pa lokual ta dosentenan di e pais aki mester wòrdu reglá den forma na drechi. Den Reino nos ta un dje paisnan ku e kondishon laboral sigur den e sektor di enseñansa ta esun di mas mal reglá. Ta p'esei e dosente ta bai for dje pais aki. Anto tur e saber aki, Jael, Mi por bisele ku bosnan komo man, frakshon di man den parlamento sigur, bosnan a skohe ku no ta ataká minister di enseñansa. No, Bosnan pasobra tabata juist yuda konstruí di enseñansa. Korekto, pasobra nos ta mira ku enseñansa ta un pilar ku nos tin ku belte huntu, pasobra Javier, lokual ku nos ta presentá no, anto ora nos si man pen, pasobra mi ta kere ku e konfiansa ku pueblo lo duna nos, lo toka nos drenta gobernashon, nos Un manera di hiba e gobernashon i sigur pa lokual ta trata enseñansa ta ku bo mester tin tur hende on board pa logra e kambio ku bo ke bai. Paso atrobe e kambionan no ta bai ta solamente den un periodo di gobernashon. Ke men, Mi tampoko ke pa nos ta den gobernashon awor aki, mañan ta resultá ku tin un un gobernashon otro, por ta ku no ta nos tin e kartera òf no ta nos ta forma parti dje gobernashon, un polítiko ta bisa bo no, paso ta man pen hasié òf paso ta e gobièrnu ku man pen ta forma parti dje hasié, no, mi no ta eens kuné, ban hasié otro ya e tin mi nòmber ta hasié, no. Enseñansa su transformashon awor aki mester ta un kos riba un nivel nashonal, un nivel ku tende kisonan. Kual gobièrnu ku bin, kual gobièrnu ku sinta, ta e trayekto aki nos ta sigui kana paso e mijlpaal ta e nivel aki di bo enseñansa, e nivel aki di bo dosente, e kambionan aki struktural den bo enseñansa. Anto esei pa nos ta lokual ku ta e meta. Ta p'esei si bo wak bon, nos tabata yuda konstruí den enseñansa pa logra un mihó enseñansa. Awor Jel, bo sa, meskos ku den e área, laga nos bisa den e área médiko, Kòrsou a konosé hopi heilig huisjes ku tabata stroba desaroyo di nos kuido general na Kòrsou. Pasobra e heilig huisjesnan tabata wak, wak, tur hende ku studia no, Bo a studia diesdos aña pa bo bira un spesialista, dieskuater aña, mi sa bo tin derechi di biba akorde di loke bo a siña. Pero bo sali for di e punto di bista ku bo ta pèrdè e esensia, e loke bo a hura p'e na Sakitoi e tempu anto, ku ta kuida hende, hende su salú bo ta traha p'e. Awor aki mi ta skakel awor aki pa enseñansa. Enseñansa di hopi heilige huisjes. Atrabes di añanan nos a sòru di saka tur kos, benta nan den diferente direktiva, anto awe ta direktivanan ku sierto eksponentenan den dje ta esunnan ku ta wheel and deal. Paso partidonan atrabes di aña a kohe nan mes hendenan pone na puestonan klave ku ta sòru pa ken ku bin ta boikoteá maneho di e minister ku bin e ora ei. Um, bo sa si ku ta un lucho bastante arduo bo san ta bezig, bo ta bezig ta papia di ku bo san tin ku bai. Laga nos bisa enfrentá promé ku yega na kuminsá strukturá henter e asuntu. Um, e preparashon p'esei e t'ei? Klaro, ta p'esei ta un di e puntonan kual ku nos ta para p'e tambe ku nos ta indiká bon kla ku e kambionan den enseñansa Gobierno sin control riba dje. Awor ki gobierno ta gewoon paga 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 pone sèn anto nan ta disidí kon ta sosodé. P'esei nos ta bisa e transformashon di bo enseñansa entre otro su digitalisashon e mester tuma lugá uniforme. Nada kuenti esun ta bai hasi e manera aki, esun ta bai hasi e tal manera anto gobierno simplemente a ate kuenta bin gobierno ta paga, ate kuenta bin gobierno ta paga. No, e ta bai bira un base uniforme pasobra atrobe un bia mas E pensamentu ku tin den komunidat i tin ora bo ta mir'é tambe fo ku un skol ta mas ku otro òf mayor ta bisa bo mi ke pa mi yu bai e skol i paso Einan mi e kere ta yega mihó ku ke bo pasobra otro, e nos muchi tin so ku ton ta kaba elite, esei. bo komi ne? Por atrobe Angel, lokual ku nos ke den e pais aki ta ku e mucha ku ta biba na Soto, e mucha ku ta biba parti meimei na Kòrsou den bario Brievengat, Suffisante, e mucha ku ta biba den área di montaña ku Fuikey, Kua skol ku e bai ta haña e mes un formashon i tin e mesun ta duna e mesun kalidat i nivel di enseñansa. Nan ta kuenta bin bisa mi paso e ta skol aya banda den tal bario e ta sini paso Den te pais Mahai, aki no. de Eury, si. Korekto. Te pais aki no nos a konosé diferente hende ku a nifiká hopi pa pais aki ku ta skol di bario nan a bai. Anto Sí, skol di bario sí. no mester ta un bèrgwensa, skol di Un bario no skol di mester ta skol di un elite. skol di òf mester tin diskriminashon pasobra ta tal bario, tur mucha tin e e laga nos bisa e E derechi mesun di derechi haña e mesun nivel i kalidat di fundamental. enseñansa. Esei tabata un di e, si bo wak e trayektoria Di 54 aña ku man ta bay hasi dia seis di februari awo, esei tabata un dje luchanan ferviente di man. Igualdat den enseñansa, stòp ku e asuntu di enseñansa di klase den e pais aki. Anto esei ta e lucha ku nos ta keda hiba, anto awe bo ta mir'é den den e parti di di bijles ku nos ke bin kuné, pero tambe riba otro aspektonan manera vaderschapverlof, e lei di sueldo minimo, Cual cu nos ta spera cu muy pronto e ta riba Bijles, agenda. bijles y tambe e parti di, di, di desaroyo deportivo y musical cu ta Correcto. Si bo crucial pa mucha siña. Si, si bo wak den e programa di urgencia e ta bisa haci uso mas miho posibel di e facilidadnan di enseñansa caminda bo ta duna formacion. musikal, kultural, artístiko i deporte p'e mucha. Anto si e mester ta despues di orario di skol, kaminda ku bo ta sòru di struktur'é ku bo tin otro hendenan ku ta sòru di drenta i hasié, i tambe e formashon na adulto mayó. Anto ora nos papia di formashon na adulto mayó, teknologia, adultonan ku ta bisa bo, mi tin ku sali mi kas por ta pa mi bai te un lugá pa mi paga mi resibo kaminda mi por siñ'é. Ate aki, usa e telefòn aki, bo ta paga bo resibonan. Ke men si ta e tipo di formashon ei tambe nos ke duna na e adulto mayó pa e sigui kana ku e desaroyo ku tin, anto ku hopi bia por trese kambio den su bida, su keaseresnan. Del, permiti mi un rato asina aki. Mi ta pensa esaki den aire pa nos a nan wak, paso e profil aki a duna un comentario hoy. Bo sa sin sin pia sin cabes, anto nos ta gusta nos ta gusta p'e cosnan ta na ordo kinana. Nos no sa ken e profil ta, bo ta mira claramente cu ta un profil fake e ta, anto p'esey e ora ey ama dicidi. Awor aki mi ta haci'e publicamente, bo sa mira con e ta bay, Bo ta klik riba e tres puntjesnan aki, Blokkeren. Anto bo ta blòkia pa kada profil nobo ku e persona aki disidí na traha ku e IP adrès ku e ta usa. Shonnan, nos ke tene e programanan na un nivel haltu. Nos no ke nos no ke ba nos mes nos nivel di presentá programa. Semper nos programanan ta di bon nivel, nos ke mantené esei. Si bo ke komentá, komentá. Si bo ta skèrpi, kritiká, por fabor, kritiká. pero tené den un liña aseptabel di komunikashon. Esei ta un eskoho ku nos di entrevista ku a hasi pa nos forma des programa. Si bo ke hasi otro kaminda òf ku si ta permitié, dal bai tambe. Anto, esei no ta nifiká ku ey bo ta kore ku hende si òf no, pero simplemente nos ke pa respetá nos invitado, respetá esnan ku ta wak nos programanan ban tene na un nivel halto. Ma, Anto kisas, kisas awor, nos awor ke, awor ke um, nunca boso a tende mi diferencia ku Javier den pantalla. A mi si ta bisa, nos ta kore ku nan. Sea, ya, bo ta pensé mas bruto, no? Sea, nos ta kore ku nan gewoon. Pasobra mi ta bin sinta ki nanan, uh, uh, kora bon, ñoe no ta paga nos pe kos aki. Mi ta bin sinta ki nan, Javier aya na Hulanda, ami aki. Kaminda mi por ta bezig ta dal mi beauty sleep, pa mi tin ku sa aseptá niun hende ta bin papia ku e chambon riba algu ku nos. Sí, Ey, en Jel, ta bo sa, bo sa kiko mi tabata kere puntra bo den e parti final aki? Um, e palabra seriedat ku bo sa ta stress riba dje den bosan komo bosan lema di kampaña. E tin un motibu. Kua ta e motibu? Bon, e motibu ta simpel. Nos ta bin ku un programa ku ta mustra seriedat. Wak, otro kos ku ta biba den e komunidat aki ta seriedat den gobernashon a bai atras, tantu den bo nivel di gobernashon i bo nivel di parlamento. Pueblo no ta mira politikonan komo hende serio, no ta mira gobernashon di pais e manera ki ta wòrdu ehekutá i ba di forma serio, nivel ta bahando dia pa dia, anto pa nos Ora nos a presentá e akshon i e kom nos programa di akshon, e vishon i maneho i e programa di urgensia i tambe e kompromiso ku kada un di e bintinuebe kandidatonan aki a hasi ta pa lokual ta trata un nivel di gobernashon di forma serio, íntegro, transparente, pero tambe kaminda nos ta mustra ku gobernashon por ta otro serka di pueblo pero atendé ku e batimentu di kurason real ku ta biba den e komunidat aki. P'esei Den kada kos ku nos bisa, nos programa di urgensia, mi no ta keda sin bisa, aki ta kos serio tin. Pasobra al final e programa ku nos a presentá ta basá riba e realidat ku seriedat nos a traha kana yega na lokual ku nos a presentá pueblo awe i e promesa ku nos a hasi ta di un forma serio nos a hasi. Bo sa, Ami, ami, mi ta mas interesá pa sa Ta kon bo sa yega na e palabra konserio ei? Pasobra mi ta imaginá ku lo ta den kalgun seshon asina aki, un hende lo a bent'el enton e koi e koi ta pega. Awel, awel, kei bisa bo, nos a ta den un reunion di e mesun programa aki pa traha, anto kon bo sa e strategia di kampaña i e strategia kon bo ta brand bo puntonan. Anto despues di e kam despues den e reunion aki anto bo sa e kos ta bai bin un dinamika asina grandi mi ta kòrda lider politiko ku hende lanta bisa bo sa aki ta kos serio tin i nada di hasi wega anto ora nos a kuminsá papia di lema Yo di kampaña ku yo tur e tipo di kosnan ei mi por bo sa mi tin mi tin mi tin e presentashon aki mustra bo ta kuantu dje nòmbernan ku nos a laga miembronan a yega yena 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 anto un di nan ka bini aden ku miembro manda tabata. Aki ta kos serio. Anto e koi a e koi a keda klink, klink, klink seka tur hende ki den den miembresia. Anto bo sa komo lider di kampaña bo ta bo ta touch base no, bo ta sinti gevoelensnan di miembronan. Anto atrobe di un forma úniko ku nos ta hasié demokratiko laga nan vota. Aki ta kos serio gana. Kamente esei Javier. esei di señor ei, esei ta e lema di kampaña. Javier, bo sa dikon mi ta hari ketu bai riba e lema, bo sa mi sa hari riba lema, pasobra lema ta supos di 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 touch e hende, pero esaki ta touch e hende di un forma gracioso, di so na isa u flat, want obviamente koi chambon e koi ta, but na bisa, pero bo sa pone aki mi dilanti, aki dilanti, pero koi ta me ta chambon. Bo ke mende ku aya no tin ko serio. Ja, ya banda aki si ta ko serio ti. Ta pensé mi ta keda hari ke ora mi tende koi. E ta un bon lema. Danki, danki, danki. E mi lema danki na tur, osea, tur e miembronan mi a masa trobe ku, osea, pasobra wak ami sa bo ta un team dushi nos tin kinan ta traha, un kombinashon. Ami sa bo poko di nan mes hende bisa ami no ta, nos no ta sinti aki den nan ku tin un diferensha entre ken ta man, ken ta pen. Ta un team nos ta, nos ta traha. Awor aki bo tin nos tur aki den den sede trahando riba nos kosnan di kampaña ku tin ku atendé pa partido. Kimen Kan bisa bo ta un teamverband enorme tin, grandi tin, anto esei mi ta contento di dje paso atrobe merge dos partido huntu, anto pa funciona mi ta bisa bo nos ta contento al final cu el nos ta tuma haciele di un manera unico, hopi trempan, paso pa e riti tin forma cu tur hende por conoce otro, ken otro ta, nos ta delibera, discuti cu otro, anto pa yega na locual cu awe Nos ta presenta pueblo como un programa serio. Serio. Tel, ami gradisi bo inmensamente. No, wara, wara. Oca Angel, bo tin un pregunta na final. Hombo. Jael, kon bai e programa? No, hopi bon. Bo mesa, ami gusta e típico programa spontanan aki, paso, paso, um, e ta mustra un bia mas kon Nos por bai ki tópiko ku ta, unda ku ta, unda ku drenta, ki me, ki tema ku bai riba dje, anto rei mi ta bisa e ta, pa mi ta great, pasobra e ta un bia mas ta da mi e oportunidat pa mi por splika pueblo un bia mas kiko ta lokual ta e programa ku nos tin, ku nos ta ofresé, anto di un forma úniko Ku boso dos, manera semper, mi por interkambiá i trese lokual ta e posishon ku nos tin pa lokual ta trata man-pen pa elekshon 2025 na mart próksimo. Sigur, sigur. Joel, danki. Kòrda bisa Masha danki Giselle, mes. bisa Giselle kòrda mi ta wak e. Sí, mi ta bis'é. Ta Giselle, Giselle ta skuchá bo, ke mel no silencio ke kende, e ta Giselle, kòrda bo mi skuchá ta bo. wak bo. Mi ta skuchá bo. Ami ta skuchá bo. Hey, Joel, Joel, feliz siman despues. pa bo. Masha danki, bon siman pa Éxito boso pa i boso tambe pueblo di futuro. Kòrsou. Danki, nos t'ei. Hopi Ok. ku pueblo sosten. Sigur, Amen. sigur. Ban kaba Danki. ke esaki trobe, hon. Union sin mas ta hasi forsa. Aki ta Traha huntu ku meta, ku vision. Aki ta Bienestar i progreso pa nos komunidat. Aki ta 21 di mart ta un nòmber di resaltá. Foi pa riba te pa bou tur hende ta. Ta blou nos ta vota. Pa bos lo resoná. Partido kampion. Ami ta e a vota. Kisas ku Suzy mi ta vota. Wowo será. Integridat ta aki. Konosementu ta aki. Alternativa. Aki ta kos serio. Vota Manpen. Hashtag 5999. Hey, Angel, e, e, e jingle ei ta zona, homie. Que un carnaval asina que ta zona. E coi, e coi pota pasa te hace un tumba, o e festival de tumba según me. E tópico ei, aquí ta cos serio. Pode ver festival centro con ambo. Sa, want ora bo mira mi kita mi bril, paso nubia pasa tapia solo, bo mira. Ah, um, au. Bom, bo ta mira bao eleccion? Bo sa, e e bo kon base aki. Nos ta bezig ta wak om, nos ta bezig ta wak kon e koi ta wòrdu hinká den Mester otro. rekoudá fondo. Shona, si bo sa ke yuda Ja. ku fondo, Sí, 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 ya sí, amigo mester. Javier ta kore, nos a haña un, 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 un vervoer kaba ku ta dispuesto pa Pa bai kore bai. bai bin ku nos henter e dia di elekshon ei. Sí. Ke men esei ta reglá, solamente awor nos tin ku wak nos ta trese mi kolega bou pa un par di dia. Sí, nos tin wak, nos tin wak dia na e vakantie di trabou, pasobra mi tin vakantie otro luna. Ke mende mi tin wak kon mi ta hasi un par di dia den otro. Sí, nan por, pero mester wak kon tin ke den otro paso um ey tin un hende ta kere ta wega no. Bai Kòrsou no ta sali bo hopi mas sèn ku si bo disidi bo ta bai Turkije of un lugar asina bo sa no. Pero Hopi mas pasá karo. Javier, mi tin fe, mi tin, mi tin un sintimentu ku si fe di elekshon aki, elekshon aki, bo keda sin bin Kòrsou, bo Sí. ta bai kuminsá sufri di depreshon, ku, ku, ku diferente pida pida koma ku ta koma bij kijken. Ai, ai, bo ta kere, bo ta kere, bo ta kere, wak, mi ta tin de hasta pensa ku si mi bia bou mes, um, dia 21 anochi den avion bek. Ke me ora ku, ora ku trena kaba Gewoon. di vota ei, ora mi yega, ora mi yega ki banda nan, mi yega wak e resultado ke ta ta ora ei, na modi papia. Ja. Bo comprende? No, lo ta bale a pena. Esunnan ku ke ke kooperá, tuma kontakto ku nos wata kon. Alle, alle uh, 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 Sanchez helpen. Pa nos trese nos kolega ku bon um, entrevista ku ta drai di boso mes Chester, man. Anda bese nos boka bota grandi. Sí, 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 sí. Ja, pues nos bistiendo lo que nos ke bisa of skibi lo que nos ke skibi, pasobra ku nos no tin nos no tin sponsor den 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 e wega. Na mi bisa nos Awe, nan Sí, dal bai. Awe e programa no tabata dediká na man. Nos haña No. dos manista. Nos hañ'é el a Nos a kada sin. logra haña we. Sí. Dos hende ku toevallig ta manista, nos a logra haña den pitu pa nos a yena. I ya, mi por kombiné tambe, awe tin inskripshon i tumba. Sí. Sí. No, meneer, mi Ayer, por komprondé. ayer tin un juvenil, no? Tja. Ma Un hende gana mira, sigur sigur, pero no puntra mi. no, ma mira, un tumba di ku Julia ka skibe gana, pero minti masha. Ma, ma mira un reclamo di Mariano riba Facebook ta bisa ku si nos ta asina di focus riba enseñansa, ta kon tumba juvenil por ta kaba asina lat. Ta un punto interesante, mi sa ke el a kaba, pero si el a kaba lat, ta un punto interesante pa ke riba dje. Pasobra ta Bo, e kosnan ku cambio nos tin ta ku positivo ku nan a pone riba djasabra, pasobra antes ta djadumingu nan ta pone kon Sí, intervenshon di Hulanda sí. siguiente dia. Sí, ma como tambe lugar que la bai den Domi, no toch no ta lugar di mas ideal pa pa un festival di tumba di mucha, Festival Center lo ta keda mihó, pero ya aya tambe tin hopi cambio cu tin cu tuma lugar. Pero ami ta leu for di henter e espectakel di carnaval, tumba y tur eseinan ey ke mende mi no tin mi tin locual cu mi lesa aki aya riba social media mi ta anto mi papia cu hendenan riba e cos. Ey mañan cu Dios ke bo yave ta start. Mi di nan mi wak dje como sorpresa pa bo mes na final di programa akinan. Ah, Mañan sí, ku sí, sí, sí. ocho tardi intercambio ku JJ. Intercambio ku JJ ta kuminsá na eh, na seka nos aki na entrevista ku ke men eh, bosan por wak JJ riba nos página tambe tur dia tardi 5 or. Sí, korekto. Ta un otro dje grandinan ka uni su mes na nos. Nos ta gradisí inmensamente pa bosan mira ku Aki tambe ta kos serio tin. No, nos ta kere net tipo di relacionnan di trabou ku otro, nos ta kere ku ora bo uni huntu, bo ta hasi algo mas grandi, bo ta duna mas espacio pa tur hende por sigui crece. Ora nos ta crece huntu tambe, no, why not? Um, um, amo a bisa semper, no, mi ta biba e sistema chines, um, eh, Sí. Um, mi ta bisa sistema chines. Mas toko ban di otro, mas, uh, mas nos tur ta come. Bo comprende? Que si abo tambe ke abri un toko nan ke laga mi sa mi mes ta yuda abo admi abiele. Yu problema ke koi. Mes ta yuda abo abiele, anto mi ta siña abo tur e trikinan ke traba nan pa bo siele pasobra ku ora ku nos tur para ban di otro huntu, nos tur ta come asina. Ora bo disidí ku bo ta bai ayanan, kere ku bo ta bai ku kiko, kere bo ta bai ku kiko, e eksperensha bini si trae den komunikashon aki, e eksperensha ku tur e kontaktonan i tur e informashonnan ku mi ta risibí tur dia ei, bon ta, bon ta, bon ta yega na no, ke men di. Ainda tin hende ku ta kier sa ku ku um, nan por kabe papia ku nos, usa nos página manera nan ta bonga, pero nan ta bira banda be reklamá nos. Tja. Sin sa ku entrevista ku ta hopi kaminda, ku ta tur kaminda. Ah, mai un WhatsApp, nou ai bisa kon, mai un WhatsApp den siman aki. Bisa kom di bisa kouteloso, di un líder polítiko ka papia ku mi dja domingo siman pasá. Anto den siman e ta papia ku otro hende huntu ku ta ku ta ku ta ke ben yega na mi mes. Básicamente nos ruman. Sí, papia yen kos fe òrdu. Anto bo sa, m'a skucha e promé, m'a skucha di dos, m'a skucha di tres, mi di, Mi por yega na di shete ku di ocho na e pasobra ku e bai no mi ta kla pa kansa mi mente, mi oura ku tipo di hendenan negativo asina. E hende ki tin ku bai pre-elekshon mi ta spera ku e ta duna su hinka su tempu e pre-elekshon pa e por Sí, mi pasa. tambe ta spera, mi ke pe haña djesun asiento. Ya en berdad pensioen y behes ta bay bira 2400, understand ta bay bira mil y pico, mi ta spera, mi ta mi ta desea di curason. Ya mi tambe um, sigui worry cu mi pensioen, ya mi ta ñe completo. Juist. Ami ke pidi nos hende tambe ku a wak den spiel promé ku bo presentá no. Promé ku bo sali pafó, ta hopi importante bo wak un spiel, konsultá kuné, Wak tur kos ku ta na òrdu, anto mi ke mende nos tur tin un èkstra kilo ku tur e kosnan ei, pero tin tiki bista si den spil, modo kon bo ta hasi, foral bo sa kon kon bo ta hasi deal ku e e e bunitesa natural ku nos tur tin ku atendé kuné ei Mane nos mes. mane mi a bisa riba mi wal poko dia, tin poko hende ta mane nan ta pasa make up na el tributo sigui. Si, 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 si. Anto bo por a mir'é bèk den, bo por a mir'é bèk tambe den, komo ta bisa den den inscripcion di lista, pero ok, eseinan ta keda by side, esei ta opinion personal nan tashanan. Mi ta spera ku riba entrevista Menki Roger is watching. Menki, saludos. Menki ta Meindert. Mi ta spera ku boso ta haña informashon manera mester ta aserka nos. So nos meta ta pa duna informashon, duna informashon, duna informashon i sigui duna informashon. Alvin bo ta hari, Alvin, bai wak Shula bafi di be kos chikin un ratu abo. Um, nos ta duna informashon pa abo ta mihó informá, pa abo tin mas konosementu. Esei ta importante pa nos. Si pa otro hende e kos aki tin otro meta, prima, pero ami ke pa abo ta mihó informá, mas mihó informá posibel um, a base di nos. Anto, si bo ta spil realístico, ok. Um, si abo ke hasi otro kos dal bai. Joel, por cierto, ba mira post di Fanny ayer riba Facebook. Joel ta cada bes despues di inscribi lista, Fanny ta bisa ku nan mand'é subi lista. Fanny ki ta pompadó, ah? Ami ku Fanny, Joel a nos a bai skol huntu. Mi tin tantu aña ta bisa Fanny, awor si bo tin ku drenta. Na mi te hasta bisa bo, no? Promé ku pin a lanta, Rennox Calmes ku un grupo ta lantando otro un partido. Fanny tabata den e organisashon ei. Anto yu no por bisa mi ku no, pasobra mi ta skibi nan komunikadonan pa nan. Ke bendi Fanny tabata ei den. Mane e kos a zwai be otro mana Fanny a hasi piu! Bai laga nan for dje den nan tambe. Bo komprende? Pero mi tin gana di mira Fanny. Fanny ta e presidente di Viba shonan. Um, mi tin gana di mira Fanny un dia riba un lista, pasobra Fanny su kurason realmente ta pa e hende. Fanny ta traha hopi honesto i hopi stret. Dus mi tin gana di mira un dia riba un lista pa asina e haña, mi sa ke ta haña sosten tambe di banda abou, sigur, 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 i kisas asina e krea diferente kambio. Nos mester tabata tin Elvis awe shonnan, pero nos no a logra. Awe ta nos falta, nos a palabrá kuné ku djaweps awor e te huntu ku nos. Djaluna, mañan ku djoskee, seif anei dor tei, Djamas mi ta bezig ku un invitado ey djaduson si no tin programa pues djaduson mi ta siña ay ke mi djaduson awo si mi pone programa Verá no bini nuebe aun. Si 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 bo ta ña bo ku kas yen aki nanan ku ku um yama tende ayera kaba ku opa bo muta dansen so opa ta ora oma ta si ay ta papia di bolo ora opa ta si ay nos papia di bo muta dansen pero nos ta siña mañan of djaduson proximamente anto ora nos ta tene e dia ey liber tambe anto Ke men p'e siman aki keda pendiente basta kos interesante. Abo tin programa na radio mañan, Angel? Sí, mañan mi tin den Papia Un Papia Dos. Nos tin Lonte Conradus, Malon Conradus. Malon E kas Conradus. ni dilanti aki, te nanan el a lanta, nos tur a lanta huntu. Nos a kuminsá toka huntu. Mañan nos ta ban kombersá un tiki di antes kon muzik ta ta. Tumba tambe, kon tumba ta ta, kon el a sali for di Ban Jump. Bai bira te awaki para wak pa bo skucha kon bon e musikonan ta. En, eh, Bo sa, bo nos sa, ta kombersá ami mañan. keda kòrda semper bai un proyekto ku Lonte ta parti di dje. Den prison nan a traha un CD ku ku detenidonan e tempu ei. Um, Lonte ta parti di e proyekto aki. Kal kos mañan bo puntra dje proyekto ei kon el a bai, kon el a kana. Anto mi ta tin e CD ei den verhuizing, mi no sa unda el a bai kumendi. Um, mi ta, mi ta teisi na presentacion dje CD ei den prison hunto cu Burton Dahl anto cu un hende mas. Mi ta proba nan acord, nan tabata nan tres. Malon, Burton cu un hende mas. Ang, sigur mi ta, no, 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 no. No, no tabata Regales. Ta tin un hende mas. Dahl tabata hace parti di um, drill e gainan, lanta nan, saca nan frigider nan, pone nan move, anto Malon tabata hace parti musical. Ok. Hey, Javier, vamos tabata un kuminsá. placer. Sea, na mi, na mi sa ya ke koke we amo. Union sin mas ta hasi forsa. Aki ta Traha huntu ku meta, ku vision. Aki ta Bienestar i progreso pa nos komunidat. Aki ta 21 di mart ta un nomber di resalta. 5999. Pa análisis i opinion, entrevista pa informá bo den tur tópiko, entrevista. Ophetividat ta nos mishon i nos vishon. Entrevista, polítika, farándula, aktualidat. Una nobo konfiansa.